Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqha navluf naeq-aer yamawr jir mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Laqkhaq jir ni caer mir-a arlawr. Iqnan nar วันที่ 19 2 la arlawr, วันที่ 19 เดือน 2 นะคะ Jeuqlaf cawq-anr baenae nar maqya mawr dzoer-aq khoer-aq, aqma yawbui jav mirnae arlawr nar, aqma yawbui Miqyaer yawshaef khanqsaer-anr yamawr gar nae-aq arlawr, aqma deuq Miqyaer-anr bae gaq, Miqyaer-anr bae mawf, Miqyaer-euq dawq-anr bae maef nga laer mawrlar nya arlawr. Yawbui teubui. Teumirnae aqkaqzaq jir nae-euq dzeurlaf ngae-aq, aqkaqzaq taef maqngeur ya, aqbur deuq-anr baenae taqnyir-eu lor. Aqjeq paq nga, dawqdaq, aqkaq dawqdaq bae par-ir nar beu, aqkaq-anr bae saq maqghoe-a laer teulof lawr. Teumirnae zaqmiq deuq-aq tsawr maqghoe-a laer teulof teulof-aer mae. Dawqdaq-eu dawq ngaeq nae parlar nya siq. Aermawf geuf nar, iqnan-aq, aerma, aqdui aqkaqzaq aqbur deuq khawf nar dzeurlaf ngae sanqbof maqya dzaw haw, sanqbof sanqdur-awq maqya nyaef taeq haw, tsawrganr maqanr nya laer noeq lawq hawr-eu khawfni, iqnan keuvlar ngae-aq, aerma, aqkaq-euq aqbur deuq jir nae-euq aerma Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqtiv sair tiqtiv huiqlar luf, tiqtiv sair tiqtiv artiv kovlar luf nga laer lawr nar, yasiq tsawrganr paw taef maqngeur ni-euq khoernav maqtser-a guiqlanq saflar paw jir ni, ardanqbae ngae aqdui nymrsanr aqda ghaq-anr bae taef noeqtmq lawq mir-a. Aerkhawf iqnan aqdir aqma parhaw anr yaf ngeur nar myaqmyaq nya nymrsanr aqma teugar nga danqbae lar-eu lawr yawfjir lafkhoer nae. Nar teumirnae yawbui teubui lafkhoer baenae, arnavni hawmuiq maqsiq nya nar lar mar laer mq nar mqpar aer nya mya nar, aerma heugar baenae hawluf-eu deuq khawfni oe nga lawr arlawr nar, har haw ghaq nmr oe laer khawf maqngeur ya. Aerkhawf, aerma tsaqtsaq nya oe nga nar teumirnae nawmaf-anr jir yamawr coer-eu laqkhaq caer mir-a nar, dawq ngaeq teu nar jir maqya ngaeq cawq nya lawr arlawr, oer paw ma paw saer laer ghae mirnae, aerkhawfni jan ma nawmaf tiqghaq tiqjeq dzaq-anr baenae dzawgeuf-awr nae ghofler taef-a laer lawr hawr nae, jeq nuikhof taef oe gar taqsaq de khar nar, yawkhof yawf jav mae nar teumirnae-euq yawkhof navluf oe-awq laer teulof kur cawq mawf mya teulof-aer muiq mae arlawr nar teumirnae, aerkhawf tiqjeq saq-eu-aq baqmaf-aer jawr mirnae lawr, tsawrhaq laer oeq yar ngaq yar ghaq byan jeq lar arlawr, uqduq tanqnymr jir maqde ler ni-euq laer tiqdeuq nar yawf tiqdeuq nar aqgar jawr maqsiq, jawrbyov jawrbyav jir ardanq bae mir ngar jeq aqjeq keuvle gar dur maqsiq-awr garma-awq maqcan dov nya ni, nar aerkhawf ni, aerma, jawr nae Miqyaer-eu dawq maeq-eu gar, Miqyaer-eu dawq ngaeq-eu gar, aerma, narhaq geuf-eu nuima khoerlawr, maef-eu nuima lawr, yaerdawq-anr bae maef-eu khoerlawr, nar anr nga nar teumirnae laqkhaq caer nya-eu gawr yamawr ngae, aerma, nar tiqdeuq nar laer paq-aer nga siq, zaq yawbui jav, aqma yawbui jav, aqda yawbui jav gar nae aerkhawf, 20 dzaeq-ir 30 dzaeq-ir-eu teudeuq yawbui maqjav nga laer tiqjeq aqma yawbui teugar baenae oe nya mae, aqbur-euq yawbui laer kurtaq-euq mirnae de nar teumirnae arnar nar lar-anr maqsiq yawqha lawr, nar, bi oe mawf mya nar zaqguq deuq jir oe maeq lawr ngar jir mawr maf mya ghaq mae, teumirnae maqmyaq nga laer-aq, oe haq de oe-aq, aerma, zaq maqjawr le dzeur-eu deuq aerma, oe nya mae de, aqma yawbui laer kur nga laer aqma deuq aqma pyeufler deuq taef oe nya laer maqngeur nga lawr arlawr nar teumirnae khar nar khof jir oe-awq laer kur cawq mawf nya tiq nuikhof maqoe deuq-aq, nawr nmr-awq cawqcawq-aer mae. Aerkhawf ni, tiqjeq maqngar khar nar khof-anr baenae oe-awq laer kur cawq maqma-aer arlawr nar aqmyanluf maqghae-aer, zaqguq yawbui jir javlar mae nar nawq-eu zaq nawq-eu paq oe ma aerma arkhof 13 khof-anr nae laftav paw nar aerma 13 khof laer khawf ni ngeur nga lawr, 13 khof nae laftav paw taf nar, bi oe-awq lawr aqjeq ngar nar tiq nar, aqdzawqdzaq mr-eu gharduq arcuiv awq dzaeqlar ni gharduq lawr dzeurlaf-euq khof-anr baenae, yaq yawtir khawf parbi oe mirnae lawr, or, 9 khof 10 khof 11 12 khof teu lawr 100 ghaq dzaeqni oe-aq nar khoer dzoeqdzaq mr-eu khoer, arcuiv yawshaq khawf ngeur nar aqyawf ha-anr bae-eu, aerma, guiqlanq dawqmaeq ngae lawr, zaqguq arcuiv guqlar-euq hawr nae teushif-anr bae maeq-eu laer aer-aq, bi ghovshaw ler ni gharduq khawf ni, ghanrcae ngaeq ma laer noeq-awq ni arcuiv yawshaq nya lawr lawr yawqha yawkaq-anr baenae nar teumirnae-euq, 13 khof nae laftav paw laer teulof-aer aer ma tiq nuikhof-aq de arlawr tiq nuikhof nar, oeqsiq bala yawqjawr navluf janr lof-aer oeqsiq bala-anr bae janr ma. Nar tiq nuikhof nar ircuf saeq-eu gar maqle-anr nga nar, Aerkhawf ni myaqmyaq nar hawr ngae nae danqbae-awr nae muiq-aq muiq mae. Aerkhawf heu maqanr ler nga, smq nan, smq mir oeq nan byan nga lawr awr lawr. วันที่ 9, 10, 11, 12 laer tuvlov laf nar, haeq teugar baenae, arma ngaq ha khawf ni, aqjeq paq nga งบประมาณ lawr teu khawf ni lof mya, cawba cawpir mawf mya, ghaq bifnaeq mawf mya laer nar khawf ni aerma, aqgeu dzerdzaq nae khawf bifnya taef, tsaerpyur lor, zaq teudeuq bidzaq-eu aerma, tsaerpyur lor, hawqcaeq hawqnyoer lor, nar maqngeur nar khawf ni pyur nae khawf ni guiqlanq pyeufnaeq nya taef-a awr lawr. Zaqguq par pyeuf-eu mirnae, pyur povlanq taq-euq laer maqjav nga le. Aqyawf khof yawf aqgeu jov ghae nae jan jir paq nga laer tuvlov jan janr lar-euq mirnae, aerkhawf ni heugar nae nar aqjov ghae nae pyur dawvlanq nya paq nga laer awq ni laejae lar ma laer tov noeqtaq lawr ma. Aerkhawf ni, nymr keuvni-aq loq mya siq de awr lawr, loq mya siq nar, ghawqmyani loq nga siq. Aer กลมๆ laer nmr maqaer laf nya nya siq. Aerkhawf ni, guiqlanq pyeufnaeq mawf mya laer aernar khawf ni aerma, hawqcaeq hawqnyoer nae lor, mrmyawq nae lor, maqngeur nar haeq gar baenae, guiqlanq shar gar cawba le-eu lor, hawqnyoer janr gar cawba le-eu lor, mr jarsaq mr gar cawba le-eu lor, nar khawf pyur nae khawf ni aerma guiqlanq pyeufnaeq nya. Nar teumirnae heulof-aer bisiq bigaq ma mar-iq zaqguq yawbui gharduq nar, hawr nae, saflar kurnoeq-eu yawbui aqkaq lor laer nar, dzawrjir-eu yawbui laer jav nga lawr awr lawr nar, teu yawbui teu hmq nar ghawqmyanr maqghae keuvlar le nga. Haqnar jawq-anr baenae tiqjawq ghae nae nar iq tiqjawq nar byanlar shaw haer ngeur mae-awr. Ngar yawqha ngaeq nar ngaeqkaq ngaeqshir-aer teulof janrjanr ghae mae nga. Nar teumirnae-euq teugar jir oe nya taef-a. Aqma yawbur maqya oe, aqda yawbur maqya oe nya nar teugar jir oe nya taef-a. Aerkhawf ni heupov-aq, teulof yawbui jav-eu myav maqshir tsawrhaq myaf laf lawr. Yaerbof jawr-eu tsawrhaq-anr nae teunav keuvni myaf nga, sar smq myar oeq yar ghaq byanni myaf nga. Nar heugar jawr tsawrhaq tiq yar ghaq laer par geu nar jae, sar oeq yar ghaq, ngaq yar ghaq dawqpae jae ni ngaq ha taer khawf nar lafnyir jawr nae oe-awr nae heu myav nan yawbui lafkhoer bae ma, smq mir oeq nan yawbui lafkhoer bae, aerma, saflar kurnoeq yawbui nar, aqkaq lor laer jav nga lawr awr lawr, aqkaq lor ครั้งที่สาม nar, dzawrjir-eu yawbui teu gharduq, yawqghaq yawf jir oe-awr nae jawrle nya laf heupov-aq, aerma yawqpov yawf lof-aer laer irlar lar maqtsanq nya nga laer-aq, heupov-aq dov oe nya laf. Nar teumirnae khartsuif-aq ngaq yar khof yar ghaq byanni jawr ghae nga khoermyav nan lafkhoer-aq aerma. Nar nymq-mr วันที่ 19 beu-awr haqnar jawr nar iq tiqjawq nar byanlar shawq nga de. Nar teumirnae oe-awq laer kurcawq mawf nya. Heugar heu ngae yamq lafkhoer baenae nar, aerma, tiqbyan tiqlof Miqyaer-eu dawq narhaq-awr tiqbyan tiqlof Miqyaer-eu dawq dzaw ma. Nar teumirnae-euq oe-awq laer kurcawq ma de arlawr. Nar hawr nae aqkaq lor khawfni, aqdui aqkaqzaq ngaq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq oe uiq-awr nae, aerma yawbui bui taf-euq khawfni ngeur mae. Nar oe haw tsawrhaq khawf jawr taef nyiq pov ma lawr, janrlaf-awr nyiq khof nga lawr. Nar heupov nar smq pov tiqpov arlawr, smr khof tiqkhof-anr bae jawrluf nga. Oke, nar nymq-mr tiq ghaq tirghaq saqcaf taqngaer de arlawr. Nar saqcaf-awr nae aqdui ha tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeuf kar-eu. Nar nymrcif nar pardmq heudmq nae arsaq saq-ir ma, yawshuir shuir lar ghae-eu pardmq heudmq nymrcif nar arsaq saq-ir ma de. Zaqlanr-euq shaevdzeuf lawr pardmq heudmq guiqlanq zawr pyeuf nya. Aqdui zaqlanr pyeuf-eu shaevdzeuf khoer aqjox-aer yaghae-eu nga laer lawr, teulof-aer ya dzawgeuf-eu mirnae guiqlanq zawr pyeuf mya. Nawmaf gharduq guiqlanq pyeuf taef laer khawf ngar jan ma nar ngaq gharduq jir guiqlanq pyeuf mya arlawr. Ngar heulof ngaeq heu, ngar nya jir, ngar ghovshaw jir, ngar aernya jir-eu mirnae laer tov khawf maqngeur-a de. Nar aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ngae khawf ngaq-anr jir ghaq yawshuif shuif laer ghae-eu khawfni zaqlar mya. Nar teumirnae ngaq gharduq guiqlanq pyeuf mya arlawr. Nar yawqha navluf gharduq khawf guiqlanq pyeuf taef-a laer noeqtmq ma. Nar teumirnae nymq nar tiq ghaq tirghaq bi saqcaf mawf mya. Haer laer aer ma. Dawq ngaeq-eu nar beu ngar tiq taef ngaeq ngaeq jawr nga lawr. Nar nawr beu hawluf nga lawr arlawr. Nawr hawluf nar yawqghaq yawf bae saqcaf-awr nae, nawq nae saqcaf ghae-euq gar tiqkawv lof-aer laf-anr nae ghaq yurgeuf lar-awr yawqghaq za-eu nar, nawr jir guiqlanq za, ngar jir guiqlanq za laer teulof pyeuf nga lawr. Tiq ghaq tirghaq saqcaf ghae kar-euq yawqha-euq Facebook, yawqha siqnya-eu tsawrhaq-anr lor, aqjeq lor aer ma, tersar gaqlar taef-awr. Gaqlaer-euq jeq ngar gaqler tiq ghaq maqngaeq davlaf gar haw ngae. Ngar jir-eu maqnoeq ni-eu ngaeqsaef mya lawr lawr. Gaqlar mir-a lawr. Nymrcif aqcir yawzanr gar dur nga-awr. Meuq nar. Ok. Aerkhawf ni teunav ni mae. Nar teumirnae-euq haeqgar baenae hawluf-eu aqma yawbur-anr oe ma laer aer deuq, tiqpov aernaeq laf sher. Maqngeur nar tiqjeqpaq saqnya lar khawf ni toeqnaeq laf sher. Maqngeur nar tiqjeqpaq khawf toeqdav laf hawsher. Nar myaq ghaq hawluf nga laer haw-a nga. Aerlar ngar khoerghaq ma lawr laer aerlar-eu jawr mae. Aerlar guiqlanq huiqma de, aerlar guiqlanq huiqma. Ok, gaqlar mir-a jeq aerlar guiqlanq huiqma de. Hawr nae guiqlanq bi sar tsawrmawf-eu jeq jav nar khawf bofdav laf nya taef-a. Jeq mirnae nga nar nymrkamq lafkhoer nar, PM, ฝุ่น PM javlar mir lawr. Kuqbyanq nar nya. Nar ngar jir kuqbyanq nar nya. Kuqbyanq nar mirnae ircuf jir-eu laeqhmq taq ma. Kar nmr bar ngaeq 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 nar kuqbyanq kuqsur ngaeq sur-aer maqsiq mir-a laer noeq noeq jawr ma aerlawr. Nar aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Har ghaenya gar nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu aerlawr. Sarcaf dzeur maqlor. Gaqlar mir-a jeq, gaqlar mir-a jeq, saqlaq guiqlanq huiqma de. Oe ma de jeq aerlawr-or, yawdui ma-aer muiq nya lawr. Nae, sanqbof bof nya ngeur nar nawq-awr aqgeujeq-anr bae zaler nya laer bofdav naeq sher. ชอบอะไรในค่ายสตรีรอบนี้นะคะ Ngaq gharduq nar yawjeq nav zaler mya de aerlawr. Aerkhawf ni heupov nar tersar teu nar maqya zmq-a. Maqya zmq gar nae tersar byov-ir-aq nyiq shawq tiq shawq-anr tular ngae, kuqbyanq nar mir mae khoer aerlawr. Kuqbyanq nar mirnae, สบายดี สวัสดีค่ะ Hawluf ma de, guiqlanq huiqma de. Nar, aqgeujeq-anr bae zaler nya laer lawr. Nar, haqnar khof oe ma siq laer khawf ni aer le-awq lawr lawr. Ok. Jeq mawr yaw-ar ngaq gar. Ok, mar nymq, guiqlanq bi sar caw jeq khawf ni bof-anr le nya taef-a lawr. Nar, arsaq saq-aer ngae guiqlanq sar caw ma. Nar nymq haeq gar baenae anrler ma. Arlawr khawf ni garma anrler mirnae guiqlanq tiqpov shar mawf mir-a. Tiqkawv lof-aer nuima tiqshir-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma de. Ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer Miqyaer-aer ngaq ha dzeurlaf jawr gharduq nawq-anr bae nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq yawshaef khanqsaer-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Aqjeq mirnae ngaq nar aqma yawbui gar heu-aq, ngaq ha-euq aqkaqzaq jir ni-euq aqbur deuq khawf ni maqteq nga. Ngaq ha nawq lafkhoer poeq-eu zaqmiq pyeuf-eu nga, yawshaef byanya-eu zaqmiq pyeuf-eu nga laer nawr maeqnaeq laf mir guiqlanq huiqma. Nar hawr nae nymrcif aryamq lafkhoer heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer bae ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqnaeq laf-awr maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeufnaeq laf. Ngaq ha-anr bae nae ngaeq-awr nae danteq naeqlaf siq lawr. Ngaq ha yangaeq yatmr, ngaq ha yamr yashar luf-eu jeq ha dawqtawvluf nawq yawshaef khanqsaer maqbi pyeuf ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aer-eu lof-aer parduq heudmq-anr nae aermar maqmyaq-eu ya 12 deuv jav-eu taef nga. Nar 12 deuv-anr jir ni-euq tiqdeuv-anr bae tiqtaf tiqtaf arlawr tiqtaf taflan ni lawr maeqshi narkhan laer tiqtaf taflan tov lof jav-eu taef mirnae khawf ngeur. Aerkhawf ni yawnymr nymr laer ghae heu yawluiv luiv laer ghae heu yawduq ma-aer muiq nya ghovshaw lar muiq gar nae arlawr yawduq ma-aer bof muiq taq nya. Nar zaqlanr-eu shaevdzeuf laer nga lawr nymrcif nar aqgeu jeq nga nar arsaq saq-ir deuv-aq dawq ngaeq dawq tmr mr-eu garkawv tafler-awr nae nga arlawr dawq ngaeq dawq tmr mr-eu garkawv teudawq kharngeur gar-anr baenae yawkhav-aer zmq-eu maqya gaq-a. Yawjeq majeq aqdui irkanr jawr dawrtav jawr, tov lof-aer nar dawq ngaeq dawq tmr mr-eu laer aer-eu teu teunar maqya gaq-awr. Aerkhawf ni haeq lof-aer heulof-aer tsanq-anr baenae jawr nae lawr gar mr dmq jav heu jeq jav laer gar nar dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teu yawkhav khav-aer yajav nga lawr nar. Aerkhawf yawqgar nav jawr nae dawq ngaeq dawq tmr mr-eu jav-eu taq yawmuiq mae. Aerkhawf ni maqya gaq myaq nya aer ma lawr. Teumirnae tiqpawf nav dawq ngaeq dawq tmr mr-eu laer ngae haer laer sharnoeq lar paq-aer khawf dur. Aerkhawf ni nymrcif gar baenae dzawgeuf lar ma. Dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teu aqjox gardanr tsoeq-eu nga lawr. Arsaq saq-ir-eu deuv mirnae-euq jaeqnanq paw arciv jiv khof mawf mya. Jiv khof-awr nae haw mawf nya-awr aqjeq arjeq jav-eu nga laer lawr dzeurlaf-euq ngae aer ma. Smq tiv byanni, smq pav byanni birpav nya nga pardmq heudmq 12 deuv jav-eu taef gar nae lawr. Ardanqbae pav nar zaqlanr bae mrjeq, zaqlanr-euq mrjeq sarkawv lawr nar, nyiq pav tiqpav nar zaqlanr-euq daefjeq daefkawv, nar smq pav tiqpav nar zaqlanr-euq noeqjeq jankawv arlawr nar, teumirnae nymrcif arsaq saq-aer deuv mirnae, zaqlanr-euq noeqjeq jankawv-eu garkawv-anr tafler-awr nga nar, teumirnae-euq dawqngaeq dawqtmr mr-eu aqjox-aer ghae nga, aqdui zaqlanr pyeuf-eu aqjox yajanr nga laer dzawgeuf lar ma arlawr nar, teumirnae-euq deuvma 12 arsaq saq deuv nar, khaqnav jawq-anr bae aqgeu dmq jmr-awr nae ghaq yurgeuf lar paq nga laer tiqpov par haw-ir ma nga. Aerkhawf ni nymrcif nar heugar haw ma arlawr, dawqngaeq dawqtmr mr-eu garkawv arlawr, dawq dawqma dawq-eu uqdzan laer nga-awr yawjawr nar aqdui siqnya luf aqyawf deuv yawf dawq uqdzan nya mir-a. Dawq uqdzan heugar heudeuq-anr bae nar aqjeq nga nar, zaqlanr dawqngaeq dawqtmr yawmuiq-aer yamr-eu jeq lawr. Zaqlanr dawqngaeq dawqtmr yawmuiq-aer yamr-eu aqdui aerma yaerbof lafkhoer nae dawq ngaeq-eu maqngeur nar heulof-aer ghaq yurgeuf ngae dawq ngaeq ngae tiqjawr zaqlanr laer aerkeuv ngae lawr. Zaqlanr laer aerkeuv ngae, ok, aqdui myaqmyaq ni nar noeqkeuv mya Yeqsur-euq zaqlanr 12-euq aqhoe kawv baenae lawr. Noeqkeuv mya, aerkhawf ni khoer khawf ngeur nar, aerkhawf ni nawr ngaq-anr jir aermawf geuflaf nar, teumirnae-euq pardmq heudmq bae par ghof le khawf nar, zaqlanr-euq shaevdzeuf laer mirnae, nawr ngar zaqlanr pyeuf-eu gar aermawf geuf nga. Teumirnae zaqlanr-euq dawqngaeq dawqtmr mr-eu gar tafler-awr nae mirnae-euq zaqlanr dawqngaeq dawqtmr yawmuiq-aer yamr-eu laer nga lawr. Teumirnae-euq aqjox ghae-anr nae aqdui zaqlanr pyeuf-eu laer nga, aqdui Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-eu zaqlanr pyeuf-eu teu, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq lafkhoer zaqlanr pyeuf-eu teu aqjox-aer dawqngaeq dawqtmr teu yawmuiq-aer laer aer ya de gar tiqdawq-anr nya yawmuiq-aer nar, teumirnae-euq maqmuiq-aer dawqngaeq dawqtmr mr-eu jeq jir ni jav-eu nya nar, aqjox ghae nae-euq nawr ngar zaqlanr pyeuf-eu dawqngaeq dawqtmr yawmuiq-aer mrnya paq nga laer nymrcif gar baenae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yaerbof ardeuv uqdzan deuv-anr bae tiqkawv lof-aer ter hawmawf mir-a lawr. Yaerbof ardeuv heudeuq nar, Jaceuq sanqbof deuvma tiq, tiq ya laer paq ir mir-a. Jaceuq sanqbof deuvma 19 deuvzaq, deuvzaq 14-anr baenae aqjeq laer aer-eu nga laer aernar, Ngaq-euq lorgur pyeuf-awr ngaq-anr kakhof-eu yaghoe Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer dzardziv dzif-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lawr. Yaerbof heudeuq-anr baenae guikeuv ngae dawqcar tiqbymr noeqdov lar mir-a lawr. Dawqcar bymr nar ya, ngaq-euq khaqmae nae ngaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, ngaq-euq, maqngeur ya, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq, nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Tov lof car mae khoer bymr. Car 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 ya-aer yawqha par car ngeuq shaw nya lawr. Aer tiqgar maqkeuv binae. Kuqbyawq nar ya nymrcif. Teudav nar nar laer maqngeur nya-aer ngaeq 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 nar laer kaq lar nya lawr. Teumirnae ircuf yawmyaq myaq-aer yadawr nya daef lawr, yawqha navluf ircuf dawr-awq laer tov lof-aer ghaq bimawf mya. Awqcoe dawqcar bymr maqcar jir ya nya iqbax sarpyaeq ma. Nar teumirnae yaerbof teudeuq-anr bae haw ngae tiqjawr dawqngaeq dawqtmr-eu naeq-aer aqjox taf-eu nga aernar, ngaq-euq lorgur pyeuf-eu Miqyaer-anr baenae aermawf geuf nar, nawq-euq ngaq-euq lorgur pyeuf, lorgur-anr ngae tiqjawr caev yaf-euq duq-anr baenae noeqdov lar mir-a. Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-eu khoertav aer ma. Aqdui ngaeq-awr tmr-eu jeq, aqdui nuima lafkhoer sharnoeq sharsawr, nuinoeq lafkhoer baenae noeqluf sawrluf-euq gardzaq garkawv, gardzaq garkawv paq mir-a, garkawv teu aqjox-aer nae nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf ni cawba naeqlaf laer khawfni khawfni sharluf-eu jeq khawfni pyeuf nga. Yaerbof heu tsanr baenae lawr nar teumirnae-euq nawr ngar khar noeq khar sawr-eu jeq, khar ngaeq khar tmr jeq, khar mr khar shar-eu jeq, Miqyaer nuima tsaqni yamr yashar nya lar nga lawr. Ghaq paw kaq-ir ma, dawqngaeq dawqtmr mirtsaq-eu, iqbax sarpyaeq ma, dawqngaeq dawqtmr mrtsaq-eu gardanr tsoeq-eu arlawr, dawqngaeq dawqtmr mrtsaq-eu gardanr tsoeq-eu, dawqngaeq dawqtmr heugar dawq baenae arcuiv tiqhaeq jawr ma. Dawqngaeq dawqtmr mr ngae aer ngae tiqjawr dawqtsaf dawqjawr laer myaqmyaq ni zmq mya lawr, dawqtsaf tsaf ir-eu, dawqjawr mr ir-eu laer teudawq ngaeq nar cuiv ghovshaw lar jeq mya-awr. Teumirnae-euq dawqngaeq dawqtmr mr-eu teu mrtsaq-eu teu gardanr tsoeq nga. Dawqngaeq dawqtmr maqmr tsaq-eu ngeur nar, yawjeq majeq garkawv tiqkawv maqngeur nar, mrmyawq tiqjeqpaq mr ma laer ngae tiqjawr, heupaw dawv paq-aer ghae-eu gar heupaw dawv pyawr ghae-eu ngeur nar, mrmyawq khoer hmq yawmuiq-aer maqdov lar nya, maqzif nya, maqtsaq ler nya ni tov lof pyeuf ir-eu lof-aer, teumirnae dawqngaeq dawqtmr mr-eu jir ni-eu, dawqtsaf dawqjawr mr-eu jir ni-eu, maqngeur-eu jeq-aer arcuiv yurpyawv la maqngeur nar, maqngaeq byan ngaeq arjeq-aer ngaeqdzaeq-eu ngeur nar khawf ni pyawv ir nya nga. Garkawv teu arlawr nar teumirnae-euq yawjeq majeq Miqyaer-anr laer ngae tiqjawr Miqyaer-euq laer ngaeq ir-eu ngeur nar khawf ni arcuiv laeq ir taef mya lawr arlawr, maqmr tsaq-eu ngeur nar, maqngaeq tsaq-eu ngeur nar, yawjeq yawq-awr par ir-eu lof-aer pyeuf ir nga. Nar teumirnae dawqngaeq dawqtmr mr tsaq-eu teu gardanr tsoeq nga. Haeqgar baenae Dawqdaq sanqbof deuvma 18 deuvyaq 21 lafkhoer aer-eu, maeqlar-aq toeqshir toeqdaef-eu baoq anr mae. Yawqha gaq-awr, yawqha gaq-awr nae zmq-eu lof-aer arsiq yapyav dzaq-euq mae arlawr. Yawqha ngaeq-awr nae aer lof-aer, yawqha ngaeq-awr nae zmq-eu lof-aer arsiq yapyav-eu mae. Dawq ngaeqdov lef-eu teu, dawq teu baoq arnavni anr-eu nga laer yaerbof teudeuq-anr baenae toeqmaeq laf nga. Dawq ngaeq-eu teu-aq, aer ma, dawq ngaeq-eu maeqlar-anr baenae aerkeuv nga lawr, maeqlar-anr laer aerkeuv nga jawr dawq ngaeq-eu gar noeqkeuv mya tiqha lawr. Dzaq-eu tawr-eu gar aqsaq deuq kuir maqkuir siqlar khoer taef maqngeur. Dawq ngaeq-eu gar maeqlar heu yawnymr maeqlar yawmanr gar nae khawf ni ir mya lawr, dawq ngaeq-eu mar maqmar. Aerjeq baqjeq ngar nymq-mr dawq ngaeq-eu heu ngaq-euq gharduq yawkhav gar dur gar nae aqcawq gharduq maqkhav nya laer tov taef aer mae. Nar teumirnae heugar deuq-anr ngaeq-eu ngeur nar, har ghaenya ngeur nar laqkhaq laqkhaq ngaeq luf geuf ma. Nar, heu hmq-anr bae aerkeuv khoer-aq maeqlar-anr bae aerkeuv luf mae. Nawr maeqlar ngaq-euq maeqlar taq toeqshir toeqdaef pyeuf nga. Aqjeq mirnae tov-aer nya nga nar, dawq teu-aq baoq anr nga. Dawq teu-aq baoq arnavni anr nga nar, Miqyaer mqbae mirbae bae ngae dawq nae bae nga yawf. Khoer dovlar heu dovlar heu javlar khoer javlar aqyawf dawq nae bae-euq nga. Nar teumirnae-euq dawq teu baoq teu navni anr nga. Dawq teu baoq arnavni anr nga nar aqcawq tser mr-euq lawr, arbawq-anr nae de, arbawq-anr nae, arbawq nyiq bawr teu, nyiq bawr yurlaf-anr nae tiqbawr nar dawqmuiq taer ngaeqnaeq-awr tiqbawr nar dawqdoer taer ngaeqnaeq ngaeqnaeq-aer bijav-euq khoer, dawqdoer ngaeqnaeq-eu khoerbawr tiqhaeq nar shirkaf nga. Nar teumirnae-eu, teu nar aqcawq nae tser mrlaf-euq jeq pyeuf nga lawr arlawr. Nar, dawq teu baoq arnavni anr nga nar, aqdui maqnoeq kaq-anr bae nuima nav-ir paq-aer khawf ngaeqdov nya. Tiqdeuq-aq nar dawq ngaeq-eu teu yawduimaf-aer dof-eu jawr-a nawr arlawr. Nar tiqdeuq nar nanqyuni yawduimaf-aer ngaeq nya-eu jawr la. Nar teu navni baoq anr nga. Maeqlar-euq, maeqlar nawq ngaq maeqlar teu nymq-mr tsofluf teu-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr nga lawr. Nar teumirnae aqgeujeq ngaeq-eu tmr-eu dawqtsaf dawqjawr mrtsaq maqmr tsaq-eu teu, aerma yawkhav khav ya zanr nga arlawr. Gar dawqtsaf dawqjawr mrtsaq-eu dawqngaeq dawqtmr mrtsaq-eu, dawqngaeq dawqtmr mrtsaq-eu teu gardanr aqjox coeq-eu nga arlawr. Tiq, Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Aqjox Miqyaer nuima tsaq-eu la, yaerbof heudeuq-anr bae tiqpov hawq ma. Ngar terpanq dav naeq nya. Nymrcaf yaerbof ardeuv yawmyaq yapan jeq nga arlawr. Aerkhawf ni myaqmyaq nar dawqdaq sanqbof lafkhoer nga jeq mirnae nga nar, myaqmyaq heukaq heukar-anr baenae jav-eu taef nga arlawr. Dawqdaq sanqbof deuvma 15, deuvyaq 26-anr baenae jeq laer ngar tsertser ghawqmya deuv jav nga de arlawr. Aerkhawf ni tiqdeuv taef pan ma. Yaghoe Miqyaer tsawrcawv deuq-euq nuinoeq-anr nuidav dav-eu mae. Aerkhawf ghawqshaq gaq-eu dawq-aq, shawrjaev ni ghae-eu mae. Aqlawq nar teumirnae Miqyaer jir nuima tsaq nga. Aqdui dawq ngaeqdawq tur mrtsaq-euq teu Miqyaer nuima tsaq-eu nga. Aqlawq, Miqyaer nuima tsaq nga. Dawq ngaeqdawq tur maqmr tsaq-eu ngeur nar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq dovlar nya nga. Aqlawq nar teumirnae dawq ngaeqdawq tur mrtsaq-eu teu-aq, aerma Miqyaer nuima tsaq-eu jeq dovlar nya mae. Nar nyiq jeq tiqjeq, gardzaq garkawv jawrdzeur nya-eu mae. Aqlawq, gardzaq garkawv jawrdzeur nya-eu mae. Aqdui dawq ngaeq maqngaeq tsaq-eu ngeur nar, garkawv teu yawzaq gar dur gar nae hawloe maqni ja pyeuf ghae nya. Aerkhawf ni dawq ngaeqdawq tur mrtsaq-eu ngeur nar, dawq ngaeqtsaq nya-eu ngeur nar, aerma dawq ngaeqdawq tur mrtsaq nya ngeur nar, garkawv teu jir ni jawr jawr-aer gar jawr jawr lof-aer aerma jawr dzeur nya nga. Aqlawq, dawqdaq sanqbof deuvma 21 lafkhoer baenae, aqjeq yaerbof panqgar siq-a ve lar nga de. Aqlawq, aerkhawf ni jeq maqngar, yawqha navluf-anr bae bi hawmawr mawf mya lawr. Deuvyaq 23 lafkhoer-eu, yawqha-euq khaqmae hawr-eu maeqlar-anr hawpir nya-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq nuima saflar-anr hawpir-awr, shaqzanq-anr nae bidzeur-ir nya-eu mae. Dawq ngaeq-eu teu teunav ni aqyaer huiq nga. Dawq ngaeq dawqtmr mr-eu teu, mrtsaq-eu teu aqyaer yawhuiq nga. Maqmrtsaq nya ngeur nar haeq lawr, yawqha-euq dawq-eu baqdanae aqjeq pyeuf nya nga laer, saflar-anr bae hawpir nya nga. Saflar-anr hawpir nya, shaqzanq-anr nae bidzeur-ir nya nga. Garjawr jawr dzeur nya nga. Aqlawq, gardzaq garkawv keuvle ngae khawf, aerkhawf ni aqgeu ghaq maqkaq aer ma, maqdav lar nya laer-euq, cawqpuq lar nya laer, cawqpae lar nya laer-euq, maqmuiq dawq taer ngae aqcawq-anr bae deuq ler paq-aer ghae dawq taer ngae, miqdzaq luq lar-eu dawq taer ngaeq-eu ngeur nar aer ma, gardzaq garkawv tirhir taef gar nae khawf haeq laer huiqlar nya nga. Nar teumirnae dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq jir yawduima-aer aqyaer huiq nga. Aqlawq, nar smr jeq tiqjeq nar, yawqhar yawqha gardanr tsoeq-eu mae. Aqlawq, yawqhar yawqha gardanr tsoeq-eu mae. Aqjox gardanr tsoeq-eu nga. Aqjox gardanr tsoeq-eu nga. Dawqdaq deuvma 18-anr bae-anr nga lawr. Dawqdaq deuvma 18 deuvyaq 20, yawqhar-anr yawqha gardanr tsoeq mae jeq. Yawqha tiq ghaq yawqha-euq khaqmae-euq arsiq-eu baqdanae uqma byan-awr, yawqha-euq maeqluf-anr nae yalar-euq, zalar-euq jeq-euq baqdanae daef taef-a. Aqlawq, nar teumirnae-euq, dawq ngaeq-eu teu, aqjeq-a yaerbof teu tsar mae nae, yawqha-euq khaqmae-euq baqdanae arsiq-eu baqda arlawr, yawqha khaqmae nae ngaeqdov lef-eu jeq-eu baqdanae aermawf-eu, yawqha khaqmae nae ngaeqdov lef-eu, ngaeqdov tmr dov lef-eu nawq nae ngaq nae ngaeqdov tmr dov lef-eu taq, aqdui arsiq siqle nga khoer, arsiq laer siqle maqngeur arlawr. Aerkhawf ni poq-anr jav nga. Aqyawf-euq arpoeq jav-eu nga laer mawf-eu. Nar teumirnae aqyawf arpoeq jav-eu mirnae, nawr ngar dawq ngaeq dawqtmr mr-eu teu yawduima-aer yaqjan nga. Nar yawqha-euq khaqmae-euq baqdanae-euq aqdui-euq uqma jir par daef nya-eu nga lawr. Tiqdeuq-aq nar dawq ngaeq dawqtmr yawf-anr nya lawr. Yawqha aqgar jawrkawv maqya maeq, aqgar jawrkawv maqya shaqni teudawr teujir ni gardanr yawr coeq nga. Nar teumirnae heu hmq nar-aq, narhawr nar-aq, aqcuiv yaghanr mya uqma daef-eu gharduq nar, aerkhawf ni uqma daef-eu garkawv taef aer heu maqngeur nga lawr. Daefnya jawrnya cawq nae jawrtsaq, jawrtsaq, jawrtaf nya-eu lawr, teulof khawf ni ngeur. Yawqha-anr bae gardanr coeq-eu nga. Nar, oeq jeq tiqjeq nar, yarkhaq dar gar nae yabuq ir-eu mae. Lawr, dawqdaq sanqbof deuvma 13, dawqdaq-anr baenae taef haw ma. Dawqdaq sanqbof-anr nar de, aerkhawf ni heutsanr baenae nar Maqtaeq sanqbof-eu jir ni-eu toeqmaeq naeqlaf nga. Heutsanr baenae nar dawqdaq deuvma 13 deuvyaq 3-anr baenae-anr nga. Yawqha-euq khaqmae-euq, yawqha-euq khaqmae-anr lofpir nya-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq daefzir-anr bosav nya-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluf ghawqloeni mr nga taq-eu tsawrhaq-aq, yacawv ir-eu mae. Nar teumirnae, ghawqmya pov dawqdaq teu tsawrhaq-anr daef-aer daeflar lof-aer khawf ni anr nya. Aerkhawf ni, ngar nawmaf-aer maqpaw dav nae nga-awr, tiqpov par gui maeqnaeq nya siq mae. Yawqha-euq khaqmae-anr lofpir nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq daefzir-anr bosav nya-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluq ghawqloeni ghawrpav-awr mr nga taq-euq tsawrhaq-aq, yacawv ir-eu mae. Aermawf geuf nar, nawr ngaq-eu daefzir aqdui-euq khaqmae-anr nae jirni ir nga. Tiqdeuq nar, kharngeur jeq-anr tae ngaeq ler, gardanr maqtsoeq garkhawf ngaeq ngaeq nir gha-anr myaq laer lawr. Teulof ghae baqda barnae-awq aqcawq hawgeuf jawrgeuf duq maqpyeuf uqtaf, jancoer paq-aer maqghae ni khawf pyeuf ir nya nga nawr dawq ngaeq teu baqda barnae. Teumirnae nawq ngaq-eu teu yarkhaq dar gar nae khawf ni parbuq ir nya nga. Dawq ngaeq dawqtmr mr tsaq-eu teu, dawq ngaeq tsaq-eu teu. Aerma, tiqdeuq nar, ngaq armawf-anr bae noeqdov lar nya. Ngaq armawf-anr noeqdov lar mya-eu khaqmae teu hmq baqda nae lawr. Arhu tsawrhaq nar laer nga, mawrdo arcuiv saqjir anr, arcuiv narhaq muiq mya-awr, mawrdo arcuiv saqjir anr, saqcur arcuiv anr ngeur nar, arcuiv ghaq anr gar dur, siqdanq gar dur laer tov lof ghae mae lawr lawr, arcuiv mawrdo yawhuiq deuq yawcur deuq aer ma-awr. Nar teumirnae, aqyawf jir ni-euq aqbur tiq ghaq-anr baenae aernaeq jeq le, nawr-aq, arnav arcur maqsiq nga laer lawr. Aqyawf aermawf geuf, ngaq armawf aermawf geuf nar, or, aqlmq yawmuiq nga laer lawr. Arhu tsawrhaq nar tov nga lawr, aqlmq yawmuiq nga, คือ dzaqdaev dawrdaev nyani jav nga laer lawr. คือ nuikhanr shir paq-aer ghae-eu jir khawf ni tov jav nga lawr. Aerkhawf ni, nymq-mr-eu tsawrhaq nar teukawv-anr baenae aerkeuv ngeur nar deuqlar mya lawr. Nawr yawcur nga aernar deuqlar mya lawr. Ngaq jir deuqlar nya le tov nga lar. Nar teumirnae ngaq armawf-anr baenae aqbur khoer-aq, ngaq armawf-anr bae nuima nar paer maqsiq jeq. Nar nuima paer nae-euq aqjeq ngaeq-aer nae can maqsiq jeq lawr. Ngaeq mae jeq. Nar teumirnae-euq aernaeq le nga, nymq-mr-euq tsawrhaq teudawq-aq, yawmuiq nga laer aer-eu dawq maqngeur-a mawf-eu laer tov aernaeq maqnga yawf baenae lawr. Nar, aqjeq nga nar, aqyawf jir ni-euq, yawdeur nga, ghaq anr nga, aqlmq yawmaer nga laer aermawf geuf nga lawr yawf beu. Aerkhawf ni, maqghovshaw nga teu nar, aerkhawf ni, dzawgeuf ma laer yawf aer mae lawr, ngaq armawf lawr. Ngaq armawf noeqdov lar nya, aqyawf maeqluf-eu aqyawf haqmae lawr. Nar teumirnae yarkhaq dar-eu gar nae khawf ni buq ir nya nga. Nawr ngar dawq ngaeq-eu teu-aer ma, aryaq-anr hawtsaq, aryaq-anr bae hawtsaq, aryaq-anr lawr khawf ya hawtsaq nga lawr lawr. Nar, aqjox tsoeq aqjox gardanr tsoeq nga nar, daefzir yawshuif za-eu siqlar-eu mae lawr. Daefzir yawshuif za-eu siqlar-eu mae. Dawq ngaeq dawqtmr mr-eu gar nae daefzir yawshuif za nga laer khawf ni siqlar nga. Aerkhawf ni, kharngeur-eu laer ngaeq-eu gar jir-euq, daefzir yawshuif za nga laer maqaer nya ya. Ghawqmya ghaq ngaeq nya, dawqmuiq ngaeq nya, muiqlar parlar-eu jeq ngaeq nya, haqmae nae ngaeq nya nga lawr, haqmae tsof bir haqmae ngaeq nya nga. Nar aerkhawf ni aqyawfmaf nuinoeq lafkhoer-aq, noeqpar luf mirnae heulof ngaeq luf pyeuf khawf ni ngeur, jarnoeq tmq nga lawr. Tiqnan aqdir aqma heulof mae laer. Nar aerkhawf ni paqmar dir daefzir heu, aqma yawshuif za nyani yawshuif sarkir kamq dovle ngae tiqjawr, aqdui daefzir yawduq bawlar luf khawf ni heulof khawf ni pyeuf nya lawr. Nar hawr nae narhaq-eu deuq hawgeuf nya-eu mae lawr. Nar-eu sheuq-eu lof-aer dawq ngaeq-eu, dawqtmr mr-eu, dawqdzawr mr-eu, mrtsaq-eu lawr. Narhaq-eu deuq jir ni siqlar nga. Aqjeq laer aermawf geuf nga lawr. Kharngeur ngae, or, teulof-aer mawf geuf mya laer maqghovshaw jir lawr khawf, dawq ngaeq dawqtmr dovlaf ngae mrtsaq maqmrtsaq jawr ghae nya teu laer, narhaq ghaq nae siqlar nga. Nar teumirnae-eu, nawr ngaq-eu gharduq gardanr teunav ni coeq nga lawr lawr. Nar, nawr gaq-eu deuq-anr gardanr tsoeq-eu mae lawr. Narhaq-eu deuq-anr laer boftaq-eu geuf nga. Narhaq-eu deuq-anr bae gardanr tsoeq mae. Aerkhawf garbuq baw taq nga. Narhaq-eu deuq-anr bae gardanr tsoeq-eu mae. Dawq ngaeq-eu teu naqbawr maqlar-eu nya laer ni jav mya lawr lawr. Nar teumirnae naqbawr maqlar nya heu-aq dawq ngaeq-eu laer hmq nawr ngar maqpyeuf kar-eu. Taqpyeuf mawf. Nar taqngaeq ler mawf kharngeur jeq-anr bae taqngaeq. Gardanr maqtsoeq gar taqngaeq. Arlawr, nar teumae gardanr tsoeq jeq-anr maqnarhaq mawf nya laer noeq khawf ni ya ngaeq lar-eu jav. Aerkhawf ni kharngeur ngae, kharngaeq ngaeq-eu ngeur nar, heulof khawf maqgeuf nya, maqnarhaq nanr. Arlawr, nar teumirnae-eu, nawr ngar tsaq-eu dawr lafkhoer, urgaq-eu lafkhoer ya ngaeq nya nga lawr. Arlawr, nar nymrpov-aq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawq ngaeq dawqtmr yanr-awq. Arlawr, Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawq ngaeq dawqtmr yanr. Arlawr, aqjox-aer aer nga gar baenae haw ma. 1 Beqtuvluv sanqbof lafkhoer bae tiqpov haw ma. Arlawr, aqdui tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae kar-euq. Arlawr, nar lafma jir daeq, nuima jir daeq, aqjeq khawf daeq nya taef-a. Arlawr, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf ni bofdav laf nya taef-a de. Arlawr, kharnawr arsaq saq-aer ngae guiqlanq sar caw ma, jawrshar maqdov lor, aqjeq lor khawf bofdav laf nya taef-a de. Arlawr, haeqgar yaerbof heu tsanr bae haw ma. 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 2 deuvyaq 1 lafkhoer-anr baenae aqjeq aer nga nar, khoermirnae nawmaf maqmuiq maqjaq-eu yawqjeq navluf byaerdzae yaf-awr, jaqmyawf maershuir yawmuiq janrgeuf-eu myavnav nav-eu hawr-eu yawdoer ngaeq-eu dawqtawv byaerdzae jir-awq. Arlawr, nar mirnae aqdui Kali lafkhoer daefpov daefpar ma laer ngae heumyav jeq aqjox gharnae awq yamuiq yapar lar-euq nga. Arlawr, aqjeq mirnae nga aernar, nawr ngar pyeufluf, nawr ngar ngaeq-eu maqmuiq maqtsaq ngaeqluf haer, nawr ngar maqpyeuf nga aqdir nar. Aerkhawf ni, aqdir aqmar aqdui pyeufluf jeq dawqmuiq ngaeq nya, dawqtmr ngaeq nya, gardanr tsoeq-eu tsawrhaq teu nga. Teumirnae muiqlar parlar khof-eu laer tov ya aer nga lawr. Arlawr, teumirnae aqjeq nga aqjeq jaev nga, nawmaf muiqlar parlar-eu yawqjeq navluf, maqmuiq maqjaq-eu yawqjeq navluf byaerdzae yaf. Jaqmyawf myawf-eu jeq, maershuir shuir jeq byaerdzae yaf. Yawmuiq janrgeuf-eu jeq byaerdzae yaf. Myavnav nav-eu jeq hawr nae yawdoer ngaeq-eu dawqtawvluf byaerdzae yaf. Nar teumirnae Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqdzawr mr-eu jeq, dawq ngaeq-eu jeq laer mawf geuf nga. Dawqdzawr mr-eu laer nymrcif aer keuv heu dawq ngaeq-eu gar aermawf ma. Dawq ngaeq-eu teu Miqyaer nuima maqtsaq paq-aer ghae-eu dawq teu gar yaqyan nga. Aqjeq aqgeu jeq nga nar, ardanqbae-aer jeq-aq jaqmyawf myawf-eu, jaqmyawf myawf-anr ngar tiqjawr ur ghawqmya gar toeqmaeq taq nga nawr, Yorhaq sanqbof lafkhoer khawf toeqmaeq taq, 1 Tirmorseq khawf toeqmaeq taq, Gawrlawrsaer dawqdaq sanqbof lafkhoer khawf toeqmaeq taq nga. Aerkhawf ni teumirnae panpan jawr nar maqpar jiq le nga nymrcif. Nar teumirnae-euq jaqmyawf myawf-eu teu Miqyaer nuima maqtsaq nga. Aqdui ghawqmya pov jaqmyawf myawf-eu laer ngar tiqjawr, ngaq-anr baenae deuqlar-eu jeq nga laer lawr, aqcawq ngar maqhaw muiq-eu jeq nga aernar tiqpov nar jaqmyawf myawf lar mya lawr aqdui. Ngar jir ngeur ma de, ngar jir ngeur ma, tsawrhaq teu tov ghae nya. Aqjeq-aer nga nar yawqha-anr bae deuqlar nga laer aernar jaqmyawf myawf-eu jeq dovlar shaw nya khoer arlawr. Nar teumirnae-euq, har ghaenya-eu garnae yaerbof teu tsanr aer-eu lof-aer jaqmyawf myawf-eu teu dawqtawvluf byaerdzae yaf-awq jeq. Teumirnae nawq-anr ngaq-anr yawqghaq navluf aerluf nga. Jaqmyawf myawf-eu teu ya byaerdzae nya, ya yurdzae nya. Tiqpov nar dawrcoeni ngaeq-eu jeq, yawqha-euq, yawqha pyeuf-eu dawrcoeni ngaeq-eu jeq maqaer, aqcawq pyeuf-eu dawrcoeni ngaeq-eu jeq maqaer, aer ma. Teu yaeqbawq sharluf-anr ngaeq nar beu ngeur gar ngaeq law hawr-eu khawfni cawv-ir nya nga, deuqlar nya nga lawr lawr. Aerkhawfni khoergaq lafkhoer ngaeq deuqlar law hawr khawfni jaqmyawf maqmyawf-eu ngeur nar muiqlarni Miqyaer cawba naeqlaf nya nga nar. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq nga tser nar, jabu jadoer-eu jeq, jabu jadoer-eu jeq teu nawr ngar, nawr ngaq daefzir-anr baenae tiqghaq maqjabu maqjadoer haw-aq nga aernar khawf, maqsiq jawr lawnmr khawf yawmuiq taef-a arlawr. Aerkhawfni aqdui siqnya tiqghaq jawr-a, Sanqpaq Yeqsur jawr nga. Tiqghaq-anr maqjabu maqjadoer-a yawf, jabu jadoer-eu teu de nawq-anr aernaeq nya nga. Aqdir aqma aernaeq nya. Jabu jadoer-eu teu nawr jawrgar lar-awr nae tiqghaq-euq garkawv lar-awr, jabu jadoer lar-eu ngeur nar, nawr noeqtaq, teughaq de laer lawr, teughaq de laer noeqtaq-awq nawr, teughaq de, khoerghaq-euq garkawv ngaeqlar nga de laer lawr, jabu jadoer nga khoerghaq-euq garkawv laer lawr, nawr hawtaq, nawr nae noeqtaq-awq. Aqyawf yawqghaq yawq naeq-aer jawr-ir ngae, Nawq-eu garkawv jir aqyawf dzaq mae. Heu hmq noeqtaq. Jabu jadoer-eu tsawrhaq naeq-aer ur-eu-aq, gaqtsaq ler-euq taqkawr, taqgaqtsaq, gaqtsaq jir nir-euq. Nar teumirnae tiqghaq paq-anr bae jabu jadoer ngae tiqjawr, nawr ngar maqsiq nya nga lawr. Maqsiq nya nga. Jabu jadoer lar ngeur nar, nawr noeqtaq sawq. Tsawrhaq teughaq lawnmr-aq, yawqghaq yawq nae jawr ngae ngaq-euq garkawv jir dzaq-ir nga laer noeq-awq-a. Heu-aq, aqjeq gharduq teulof-aer aer nga nar, nawr ghaq-aer ngar ghaq-aer aqcawq-euq garkawv taq jadoer laer aermawf-eu geuf le. Nar, tiqpov nar, nuima paer baqda, maqpawr caf-aer baqda, aer ma maqkawr caf-aer nar maqpawr caf-aer dovlar nga jeq. Teulof dovlar ngeur nar, jadoer lar mir-a. Yawqha-euq bawle maerle, yawqha-euq aqjeq-anr khawf jadoer lar mir-a lawr. Nar, har ghaenya-eu garnae jabu jadoer teugar nae aqdui yanr-awq, yanr-awq. Maqyanr-eu ngeur nar, nawr aqcawq garkawv jabu jadoer, aqcawq jir nawq ngaq-euq garkawv jabu jadoer lar mae. Nar teumirnae-eu, nawr ngar aqcawq garkawv maqjabu maqjadoer khawf, aqcawq khawf nawq-eu garkawv ngaq-euq garkawv jabu jadoer lar jav mae. Aerkhawf ni haeqnymr dzawgeuf luf-eu jeq-aq, nawr ghaq-aer ngar ghaq-aer maqjabu maqjadoer ni yanr kar-euq laer heulof-aer ma. Aqjeq mirnae nga nar, jabu jadoer jeq-aq Miqyaer nuima maqtsaq nga. Nar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu aqjeq nga aernar, yaeqbawq-aer ngaeq-eu dawq, yaerbof maqpar pan ma, yaeqbawq-aer ngaeq-eu dawq tiqghaq-aer maqya ler-a. Yaeqbawq-aer ngaeq gar, awqshoerbar ngar mawf-eu garkawv aer mawf lawr nga lawr. Aqyawf nar, khoernar beuq nga lawr. Aerkhawf ni narhaq-euq dawq deuq gharduq-aq, teumirnae dawq ngaeq-eu deuq jir yayanr nga khoer lawr. Dawq ngaeq ma laer noeq khaer armr laer khawf ni pyeuf-ir nya khawf javlar. Aerkhawf ni tiqdeuq-aq nar ngaeqdeuq-eu laer khawf ngaeq nya. Yawcur, or yawnav maqsiq, aqjeq maqsiq ngaeq nya deuq ler paq-aer, tov-aer taqngaeq, taqngaeq nae, arlawr, nar aerkhawf ni lavsav paq-aer ngae nga aernar khawf, ghoer gaq-eu lafkhoer ciqcur safni aqyawf-anr baenae ghovshaw ler paq-aer khawf ngaeqnaeq nya, arlawr. Nar teumirnae-euq teu-aq, yaeqbawq-aer taqngaeq, arlawr. Yaeqbawq-aer ngaeq-eu laer ngae tiqjawr, aqkaf lor, cawdoer cawpaer, tov lof ghae teudawq aer ma, maqnya yawlaf lor, aer ma, yawdoer lor, aer ma tov lof ghae de, arlawr, yanr dawq teu baoq-a nar teumirnae, yawqjir lafkhoer-anr baenae dawq teudeuq yawkhav yagaq, yawkaf nga maqsiq, yawlaf nga maqsiq, yawdoer nga maqsiq-aer, dawq teudawq yawmyaq yagaq, yawqdawq yawqnav maqcaer-a yagaq-eu jeq paq laer noeq mya nga. Aerkhawf ni, yanr kar-euq aqcawq ngaeqluf-eu ngeur nar, aqcawq-anr bae nuima tiqbyan ni taq-eu lafkhoer, aernar beu nuima taqtsaq-awr nae aqyawf nae nui-awr laer cae paq maqngeur lor, tov taqngaeq ler ngar maqza ler nya ler laer ngaeq-eu navmaqtser-aq, tiqhaeq ga naq-awr nae ciqcur safni jawr-eu lafkhoer ngaeqtsaq nya nar jeq yawmuiq nga lawr. Awr, ngaq-anr bae tov lof ngaeq gar maqya ler law nya laer maqsiq lawr. Aerkhawf ni arciv yawsaq mya lawr, tov lof ngaeq-eu aer ngae tiqjawr, uir laer ghae lar gar awq dur mya. Aerkhawf ni tov lof nuir nae ngaeqcawq haw, tov lof nuir nae ngaeqcawq ngeur nar, nawr-aq, paqma dir teudawq-anr bae maqya ler nga de, heudawq maqya ngaeq-eu nga laer yanrlar nya nawr. Nar teumirnae nawr jir ngar jir-eu tiqpawf nav cawq-anr khawf ngaeqdeuq jav-aer khawf cawq maqaer lar jav mya lawr. Nar teumirnae jawrgeuf kar-eu, heudawq ngaeq ghae-eu aqcawq-anr bae deuq ler maeqlaf ler laer khawf yawqha khawf sar sawr haw arlawr. Nar nymr pov-aq, aqjeq nga nar, oeq dawq tiqdawq, dawqghof dov-eu gar, Miqyaer dawqghof dov-eu gar maqza ler nga. Dawqghof dov-eu gar maqza ler nga Miqyaer. Nar, dawqghof dov-a mya tsawrhaqzaq teu-aq dawqghof dov-aer nar tirnuiq, dawqghof dov-aer nar tirnuiq mya. Yawqjeq yawf navmaqtser-a Miqyaer gar mr-eu laer ngae tiqjawr dawqghof dov-eu teu tirnuiq. Yawqghaq navluf laer maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni myaqmyaq ni aqtov ghae mya nar, yawqjawr navluf-eu laer aer-eu dawq khawf ni tiqpov-aq nar, dawqghof dovlar mya nar teumirnae-eu, laer lawr, Uqtov dov-a mya. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer nuima maqtsaq nga. Ngaq ha ghaenya gar nae nawr ngar yalaejae-eu jeq pyeuf nga. Nar, aqcawq-anr bae yarkhaq dar-eu, uir teughaq tuvlor taef mae. Tiqjawr maqmuiq lar nya lawr. Aqmyan-awq tov ghae maer teu-aq, uir teughaq mae tov ghae maer teu-aq laer lawr. Teudawq nawq-eu daefzir ngaq daefzir nae yurdzae kar-eu. Tiqghaq paq-eu daefzir teu maqmuiq maqpar lar nya ngeur nar, nawq-eu baqdanae jir parpif-ir nya, ngaq baqdanae jir parpif-ir nya nga khoer. Aqcawq tov noeq mae laer lawr, ngar-aq tiqjawr maqpar lar nya laer. Tov pyeuf-ir sawr, daefzir maqpar par lar sawr. Nar teumirnae tiqghaq paq-eu daefzir parlar garmawr mawfnya nar, teughaq daefzir nar parlar-eu nga laer aqyawf hageuf-awr nae, parlar-euq lof-aer maqparlar jir lawr khawf parlar-euq nga laer lawr. Aqdui hageuf nya lar nga lawr. Yawjeq majeq aryaer huiqdzaq aqcawq-anr taqpaq-aer yawjir lafkhoer baenae jawr-eu tiqghaq dzeurlaf ngae arlor, tsawrjeuq dzaeq, yawduima-aer nuidav davlar paq-aer ghae-eu jawr-eu ngeur nar, tiqjawr maqpar lar nya, maqmuiq maqpar lar nya, maqngeur, muiqlar parlar nya mae laer noeqtmq-awr nae yalaejae nga. Nawr ngar kuqbyanq-anr nyaef nyaef-aer muiqlar parlar-awq le laer maqaer nya lawr hawrkhawf, iqnan nawr ngar ghoeduq javlar ma. Miqyaer-or, cawba naeqlaf. Miqyaer cawba naeq mae. Arlawr, nar teumirnae ngaq paeq yawjir lafkhoer khawf jawr ma. Nar, jawr nae nymr-aq maqgar lar, yawqha yawqjir bawlar nae jawr mae. Arlawr, nar teumirnae tsawrhaq geufdzaq geufdawr nya paq-aer ghae tsawrhaq maqngeur jeq nga laer noeq khoer-aq, aerkhawf Miqyaer parnya-eu mirnae, arlawr, yawdaef zir khawf muiqlar-awr yawqjir bawlar shaw mae. Nar teumirnae yawduima muiq-aq, yarkhaq dar-eu teu aryaer huiq nga. Oe, teughaq mar-aer laer yarkhaq dar-eu, nawr ngar yarkhaq dar-eu ghaq maqngeur nga. Arlawr, yarkhaq dar-eu ghaq Miqyaer pyeufle laer Miqyaer aerlar. Arlawr, teumirnae Miqyaer-euq gar maqya luvgeuf-ir nga lawr. Nar, kof jeq tiqjeq, yaerbaw-aer kamq-eu, yaerbaw-aer kamq-eu, kamq-eu ngae tiqjawr, tiqjeqpaq javlar-awr nae, haeq ngar teughaq-euq dawq-anr bae kamq ma. Tsaq maqtsaq maqsiq-aer kamq. Ngeurmae laer lawr. Tiqpawf navmaqtsaq jeq-awr ngeurmae laer ghawqni kamq-ir. Maqgeuf nya maqgeuf nya tov lof-a. Miqyaer nuima maqtsaq. Nar, nuima paerlar paq-aer ngaeq-eu, aqcawq-anr bae nuima bi paer paq-aer ngaeq-eu, yawduima-aer ngaeq nya-eu tsawrhaq tiqdeuq jawr-a. Cawq-anr bae nuima bi paer paq-aer, nuima maqpaer lar khoerkeuv ngaeq-eu tsawrhaq laer lawr. Deuq jawr-a. Nymq-mr irkanr jawr deuq uir uir jawr taef-a. Ngar paeq tov lof-aer ngaeq mae yawqjawr navluf laer lawr. Maqpaer lar khoerkeuv ngaeq mae le laer gar bae laer lawr. Ngar dawq teu dawq gaq haw ma-ar. Ngar nuima maqdav lar khoerkeuv gar ngaeq ngaeq-aer jawr-awq laer lawr. Paerlar paq-aer maqya ngaeq nga. Arlawr, nymrsanr aqma ghaq-or, nymrsanr aqda ghaq-or de. Aqma aqda khawfni zaqdeuq nuima paerlar paq-aer maqya ngaeq nga de arlawr. Nar teumirnae-eu, yawf-aer nae muiqlar nya paq nga lawr. Khoerkhawf aqyawf kawv yawf yawf-aer yalaeq tsaevdaq jeq pyeuf nga. Teumirnae, maqjir nga siq, Miqyaer nuima maqtsaq jeq lawr. Dawqmuiq jaqmyawf ngaeq-eu, dawqmuiq jaqmyawf ngaeq-eu heu tawvlaeq laer kur nga cawqdawq nar tawvlaeq laer. Dawqmuiq jaqmyawf, yawjeq majeq, dawqmuiq jaqmyawf aernar uvlar taef-awq. Maqtsaq gar tsaq ngar tsaq ngar laer aer-eu teu lawr. Nar, jaqsiq, yawjeq majeq tsavkanr, tsavkanr maq lavtsaq taq nga lawr. Aerkhawfni, yawjeq majeq ngar tsavkanr maq lavtsaq taq nga. Nar maq lavtsaq taq nar aerkhawfni ngar, haeq aqkar nawr เวที yadav ler-awr nae, aqjeq par nga, tsavkanr meuq nar-awq paerkhanq aer ma, paerkhanq povlav-aer, paerkhanq povlav-aer dur taq nga ngar. Tiqpawf nav tov duq javlar nya le nawr, tiqpawf nav tov duq nae oedov javlar mya. Paerkhanq povlav-aer dur taq nga. Aerkhawfni, aqjeq par nga, tiqjeq maqaer, maqhaw tsaq maqngaeq tsaq uqtaf, aqjeq par nga, gaqtsaq naeq-eu lof-aer dawqmuiq ngaeq-eu lof-aer tov lof ngaeqlar ngeur nar, เวที davler ngae-aq maeqpyawq cawqpav cawqsav jir shawr, aqjeq maqsiq pyeuflar jir shawr nar teumirnae yawmuiq janrgeuf-eu dawqmuiq teu-aq, maqmuiq nga arlawr. Nar maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu arlawr, sheuqba hmq nae arcuiv tafler mya, maqtsaq maqdawr kamq-eu heugar tafler nar lawr, maqtsaq maqdawr tsawrkaq geuf yawjeq majeq. Heulof-aer garkawv nar-aq, ghawqmya ghaq gmler-awr nae maqtsaq-eu jeq janr, maqmuiq-eu jeq janr nae kamq-eu lawr, kamq-eu ngae tiqjawr, ngeur mae heulof mae lawr, yawjeq majeq, 10 baf khoeq-eu gar 1 baf taef khoeq mae laer lawr-eu teulof-aer lawr, maqtsaq-eu lof-aer teulof-aer sarkir kamq-eu tov-aer jir taqkamq lawr, ghawqmya jeq-anr nae dzerdzaq-anr nae aernya nga. Heu nar bu yawjeq majeq daeq dzaq naeq ma lawr. Nar, arsaq saq-eu jeq-aq, arsaq saq jeq maqngeur siq. 11 jeq tiqjeq nar, nuijan ghaq baq-ir-eu dawq ngaeq-eu arlawr. Nuijan ghaq baq-ir-eu dawq ngar jaeq taqngaeq arlawr, taqngaeq, taqngaeq de arlawr. Nar teumirnae tiqdeuq nar ghaq baq-ir paq-aer uqduq mar ngaeqnaeq nya. Ur, nawr maqjanr nya-eu paqlir laer lawr, dawqcar sheuqghae ler jeq majeq dawqcar ya sheuqghae nga teughaq. Ur, nawr maqjanr nya paqlir, ur, nawr hawjeq paqlir, taqjanr-ir teulof-aer tiqpawf-aer taqjanr. Nar nuima huiq-awr ngaeq-eu arlawr. Ngar yawnya-ir, ngar yawmuiq-ir, ngar yawghae-ir laer lawr. Teulof-aer jawr-aq nawr jawr-aq jawr-aq nar tiqpawf nar yawqha jir ghae lar nya mya. Nar teumirnae yawqha nuima huiq-awr nae jir dawq ngaeq-eu teujeq Miqyaer nuima maqtsaq arlawr. Maqsar pyaeq ma danqbae-awr nae myaqlar myaqlar. Nar, smr jeq tiqjeq Miqyaer nuima tsaq-eu dawq ngaeq-awr tmr-awq. Nymrpov-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngaeq-awr nae bi tmr ma arlawr. Yaerbof tiqtsanr pan ma ma-aer, Erpersu sanqbof lafkhoer bae nae anr nga de arlawr. Erpersu deuvma 4, deuvzaq 15 lafkhoer bae nae aer-eu, aqjeq nga nar, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Khoerlof-aer nar, uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqpaw navluf huiqlar manrlar-eu, huiqlar manrlar taef-a arlawr. Teumirnae gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aer-eu tawqdeuq tawq lawr. Or, ghawqmya pov gaq-eu mirnae ngaeq le heu laer noeq ma lor. Aerkhawf ni, dawq jir maqymq tsaq-eu ngeur nar jir-eu, nawr gaq nga laer maqdov lar-eu khoer, ngar gaq-eu nga laer maqdov lar-eu khoer, teumirnae-eu, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer ngae tiqjawr sheuq-aer lof-aer, yawqnanq nanq-aer, yawqnanq nanq-aer ngaeq gar nae zifdan ni ngaeq-eu, nuima nanqyuni taq-eu lafkhoer ngaeq-eu, teu hmq lawnmr-aq, ngeur nga laer aertsaq nya paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf, dawq pyeuf arlawr. Nar teumirnae gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu teu-aq, aerma Kali-euq lafkhoer yawqpaw dzerdzaq-anr navluf huiqlar manrlar nya-eu nga. Gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu dawq teu de arlawr. Tiqpov-aq nar, yawqha paeqzaq teu, yawqjeq-anr bae aerkeuv ma. Yawqha paeqzaq teu dawq ngaeq-eu maqyanr nga. Maqngeur nar tiqgar paw-ir ngae dzaq ngae dawr ngae maqyanr nga laer aernar lawr. Ngaeq ngae tmr ngae maqyanr nga laer ngae tiqjawr, nawr bof tuvlof-aer aqjir ngaeq ngaq-iq heulof-aer tuvlof-aer aqjir dm-eu teu, maqngeur nar tuvlof-aer aqjir dzaq-ir teu aqjeq, yawjawf laf-aer aqjir dzaq-ir teu laer tuvlof tiqpov taef yarkhaq dar ghae, aqduimaf bimuiq bipar lar mawf mir-aer tov maqbi ghae mawf mir ngaeq-eu nga lawr. Tov taq ghae laer aermawf-eu geuf nga. Aerkhawf ni dawq smq teu maqtsaq nga. Gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-a nawr tuvlof-aer hawjeq paq nga de maeqtsoeq arcuiv dm tsaq paq nga tuvlof-aer gar ir ngae, aerma aqcawq-anr bae nae bi hawmuiq navmaqtser-aq nawr ngar heu dm tsaq-awr yawqha khawf khanqsaer khawf ya, aqcawq khawf hawngae khawf yawmuiq khawf pyeuf arlawr. Khoer yawqjeq dzaq nawr yawmuiq nar dzaq ngae dawr ngae khawf ni, arcuiv yanr yanr-aer dzaq arcuiv aqcawq gharduq taq lor aqjeq lor laer maqsiq ngaeq nar ngaeq-eu tmr jir ni, tuvlof-aer teunav nav-aer gurgur-aer maqngaeq paq nya, teunav nav-aer-euq byawbyawr-aer maqgur paq nya laer lor tuvlof-aer ngaeq dzaq mr dzaq tmr dzaq nya lawnmr-aq arnavni huiqmuiq maqsiq mya lawr garkawv teudeuq-a ma. Nar teumirnae heulof-aer garkawv-aq gaq-eu lafkhoer yangaeq-eu nga. Maqngeur nar, tov lof-aer aqjeq jaq-aer teu, tov lof-aer aqjeq dm teu, tov lof-aer aqjeq mirngaeq le laer lawr tov pyeuf ngeur nar maq, nuima cawqpaq cawqsav jir-awr, tiqghaq tirghaq maqghoer maqgaq ni pyeuflar shawq, tiqghaq tirghaq nuima maqtaq coer pyeuflar nya-a. Nar teumirnae dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu teu teunav ni gardanr tsoeq-eu nga. Nar nymrpaq dawq ngaeq dawq, aerma, dawq ngaeq dawqtmr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tmr-eu arlawr. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq, nawr ngar khaqir khaqlar gar Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq ngaeq-eu tsaq taef-a. Aerma, sarkir kamq lafkhoer, tiqkawv lof-aer jawr lafkhoer, aerma yawqha cawqcawq taf-eu deuq naeq-aer maqaer, saqlaq saqma deuq naeq-aer dawq ngaeq dawqdzawr dawqdzaq ja-eu maqaer, aerma, yawqha cawq yawqha paeqyaq naeq-aer ja maqaer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu dawq teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu nga. Nar, nuima-anr bae muiqlar-eu dawq, nuima-anr muiq-eu dawq, nawr maeqtsoeq dmr tsaq taq nga de, nawr iqnan-aq, yawduirma-aer hawmuiq nga, yawduirma-aer ngaeq nya nga, yawduirma-aer muiq nga laer ngaeq-eu dawq teu. Aerkhawf ni awqshoeq aer-eu lof-aer, dawqmuiq jaqmyawf taqbi dovlar de. Dawqmuiq jaqmyawf taqbi dovlar. Aqgeujeq-anr baenae muiq nga aernar khawf, khoerjeq-anr bae muiq nga laer ngaeq-eu taq, yawduirma-aer muiq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, yawjeq majeq, nawpyaq naeq-aer aerma, iqnan-aq, yawlawq nga de, iqnan tsavkanr taeq nga-awr, hawmuiq nga de laer maqsiq lawr, byawqlawq lof-aer laer maqngeur-eu. Teulof-aer par ngaeq nya mae lawr, byawqlawq lof-aer-euq arbaf lof-aer laer maqsiq-aer, aqjeq aqjeq laer maqsiq-aer ngaeq nya mae lawr, awr lawr. Nar teumirnae tov maqngeur, iqnan yawmuiq nga de, hawqnyoer janr kuir nya de, aqjeq laer maqsiq-aer dawqmuiq ngaeq taq, yawmuiq jeq taef-aer dovlar-eu mae lawr. Nar ghaq bif-eu dawq, ghaq bif-awq. Tiqpov aqnav aerma, arhawr ngar maqjanr nya nya laer noeqlar-eu jav nga khoer, nar dawq ngaeq jir yawduirma myaq nawr ngar maqjanr nya nya-ir laer maqsiq-aer myaq mae lawr. Aerkhawf ni teulof ghae tsawrhaq mawr nga tiqjawr, nawr janr nya mae, nawr Miqyaer sheuqghae mae, aqjeq laer maqsiq-aer nawr janr nya, nawr parlar nya, nawr muiqlar parlar nya, nawr laejae nya, teulof-aer ghae khawf ni dawqmuiq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu arlawr, ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu arlawr. Nar-awr nae yawtsaq yawdawr dawr-aer ngaeq-euq, yawtsaq yawdawr dawr ngaeq-euq sheuqba aer-eu lof-aer, yawmuiq mya nar yawmuiq mya ngaeq, deuqlar mya nar deuqlar mya ngaeq arlawr. Teulof-aer aryaq yaq-aer ngaeq-eu, arlawq lawq-aer ngaeq-eu, aerkhawf teugeuf ni ngaeq-eu dawq arlawr. Nar hawr nae dawqmuiq ngaeq-eu, dawqmuiq ngaeq-eu coecaev dzeur nga arlawr, ngar beu kamr nga lawr, kamr-eu dawqmuiq ngaeq-eu. Nar, dawqtsaq ngaeq-eu, teudeuq terjeq nar tiqkawv lof-aer caev gar uqduq mya, ngar aqyawf tiqgar taef ngaeq-anr ngaeq-anr caev mya, dawqtsaq ngaeq-eu arlawr, yawtsaq jeq ngaeq-eu, jaqmyawf maqngeur, dawrnaq-aer maqngeur arlawr. Nar, maeqbawq bif-awr aernoeq-eu arlawr, maeqbawq bif-awr nae aernoeq-eu, awqshoe ba aer hmq-anr baenae tafle mya, awqshoe maqlawr, maeqtsoeq dmq garkawv, dzaq-eu dawr garkawv, ngaeq-eu tmr garkawv, maeqbawq bif-awr nae ghaq bif-awr nae aernoeq naeq-eu dzerdzaq-anr khawf ni ngeur nga lawr arlawr. Nar teumirnae aqdui aryaer yawhuiq nga de arlawr. Nar, jaceuq-eu dawq arlawr, ardzaeq taqdzeur arlawr, tiqpov aqnav, nawq nae taer tsaq jir maeq, aqduimaf tsaqler nga, nawq nae taer nya jir maeq laer teunav nav jir maqya ngaeq nga lawr lawr. Yawnya nar yawnya ngar de laer caev-eu de. Teulof-aer dawq nya tiqpov aqnav ardzaeq maqdzeur ni jaceuq nya taef-a. Awqshoe ba hmq baenae tafler nga lawr lawr. Nawr hawqnyoer dzeur nya yawkuir mya, iqnan yawtsav nga, iqnan yawnya nga laer lawr, teulof-aer khawf ngaeq naeq nya. Nar, dawq ngaeq ngaeq-eu, dawq ngaeq ghae naeq-eu arlawr, dawq ngaeq ghae naeq-eu gar Miqyaer nuima tsaq nga. Dawq ngaeq ghae naeq-aer ngae tiqjawr, Miqyaer bosav luf-ur, aqdui siqnya mae lawr lawr, Miqyaer bosav luf-ur de, Miqyaer sheuqghae luf de, yawmuiq paq-aer ghofler de, jawrshar dov de, nuisar ya de, jawrmuiq jawrshar dov de, heu-aq dawq ngaeq ghae naeq-eu dawq pyeuf-eu, dawq ngaeq ghae naeq-eu nar beu, yarkhaq dar-eu dawq maqngeur nya lawr. yaqkhaer yaq-eu dawq maqngeur nya lawr lawr, dawq ngaeqghae naeq-eu ngae tiqjawr yawmuiq dawq dov-ar mya. Zirbaw zirza luf-ur, aqjeq maqsiq-aer dovlar meuqganq mya arlawr. Nar teumirnae heudeuq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu dawq ngaeq dawqtmr mr-eu jeq pyeuf nga arlawr. Nar nymrpov-aq arsaq saq-aer jaq, dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer mrtsaq nyalar-eu la arlawr. Aqdui ghawqmya pov dawq ngaeq dawqtmr mr-eu teu tiqjawr-aer maqmr tsaq nya nya, yanr maqler hir laer noeq lof hawr-eu khawfni aer ma. Yanr yanr ngaeq ma laer noeq tiqpov nav maqngaeq tsaq nyalar jav arlawr. Mirnae haeq gar bawrtsanr baenae tiqpov hawma Jaceuq sanqbof lafkhoer baenae anr nga. Ngaq mae pyawq aqjeq jeq gar dur mya. ฟ้อนงานมากเลยค่ะ ฟ้อนงานคืออะไรคะ Jeq nga. Jaceuq sanqbof lafkhoer-aq nga sher. Haeq nymq-mr jir keuvlar nga de guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar, bofdav laf de arlawr. Or, Jaceuq, or dawqdaq dawqdaq tae jeq jan ir-a jeq nga beu. Jaceuq deuvma 140, heugar baenae Jaceuq tiqdeuv tiqdeuv davlar khoer iqnan jir sawq maeq-awr ni sawq nar dawqdaq davlar de arlawr. Khoerpaw maqpaw-aer saer mya-eu heu pan ngae arcuiv ciqcur saq ghae-aer paq laer tae noeq mir nya. Jaceuq deuvma 141 deuv yaf 3 lafkhoer aqjeq laer aer-eu nga nar, Yaghoe Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr hawlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq maeqluf-eu larghov-anr hawpir naeqlaf-awq. Yaghoe Miqyaer-or, ngaq-euq maeqluf-anr hawlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq maeqluf-anr, khaqmae-anr hawpir naeqlaf-awr, hawlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq maeqluf-anr larghov hawpir naeqlaf-awq arlawr. Awqshoe khoerdeuv-anr nar-aq, yawqha-euq maeqluf-anr, yawqha-euq khaqmae-anr hawpir nya-eu tsawrhaq, gardzaq garkawv-anr nae puq-ir nya, yawqha khaqmae-anr khawf daev, gardanr khawf tsoeq. Yaerbof heudeuq nar, Miqyaer-anr bae sar nga, Miqyaer-or, ngaq khaqmae-anr bae hawlanr naeqlaf-awq. Miqyaer-or, ngaq-euq maeqluf-eu larghov-anr bae hawpir naeqlaf-awq. Aqdui Miqyaer-anr bae yaghoe nga. Ngar maqpar lar nya ler dawq ngaeq-eu teu laer nar, Miqyaer-or laer sar nya nga. Yaerbof teu tsanr baenae aer-eu lof-aer nar teumirnae, dawq ngaeq dawqtmr aqjox mrnya lar-eu nga nar, ardanq bae jaq Miqyaer-anr bae sar nya nga. Yaerbof teu tsanr baenae aer-eu lof-aer lawr. Nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awq arlawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teu aryaer yawhuiq nga. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teu aqjox nga nar, Miqyaer nae nuima bi tsiqshawr-awr arlawr heu nar, Miqyaer nae nuima yabi tsiqshawr nga. Aqdui ghawqmya pov-or, ngaq daefzir-aq maqmuiq maqsawr lar nya lof-a. Ngar aqjox armyan ghawq tov ghae mir-a ler laer noeq lar mya. Aerkhawf ni, Miqyaer-or, ngaq-anr bae nuima heu tsiqshawr naeqlaf-awq laer lawr. Heu tsanr nar yaerbof Jaceuq deuvma 51 deuv yaf 1-anr baenae, deuv yaf 10-anr baenae nar, 119 deuv yaf 1 nar, Miqyaer-euq dawq noeqtaq-awr, Miqyaer-euq dawq noeqtaq-awr, aqdui Miqyaer-euq dawq ya noeqtaq nga. Yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq-eu arlawr, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuv yaf 8 lafkhoer nar, teumirnae-euq, teumirnae-euq, nawr ngar Miqyaer naeq-aer cawqcawq teu yaer heu nga. Miqyaer naeq-aer dawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu ngae tiqjawr, guiqlanq shar-eu gar aer ma yaw-awq laer ngae, guiqlanq shar-eu teu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tiqjeq pyeuf nga. Guiqlanq shar-eu jir shar nae shardzae nae tirtaq can, Miqyaer ngaeqkhof le gar jir dawq. Yawjeq majeq Miqyaer-anr ngar geufmawf nya de laer shar nae taef, Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma-aer nae taef shardzae-awr nae, can tov-awq ni jav jav javlar taef nawq, Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma-aer nae yawqjeq nar, myavnuiv byaelar-awr yawqjeq nar yaluiv lar-eu aryamq jir jav. Aerkhawf, aryamq taqdov-awr nae zmq ngae tiqjawr guiqlanq shar-eu lafkhoer zmq ngeur nar, guiqlanq shar ghaq-anr nae tav laer maqpyaeq ka ni-eu Miqyaer aqjeq laer aer nya laer jir narhaq caf nya nga. Haeq khoer ngae nga nawr ngar Miqyaer-eu tersar narhaq nya lar-eu. Arlawr nar teumirnae, haeq teu ngae nga Miqyaer cawba naeqlaf nya-eu arlawr, Miqyaer nae cawqcawq ngae nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima yawshawr shawr-aer bijav-awq. Arlawr Maqtaeq sanqbof lafkhoer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer-awr teumae taq, nuima yawshawr shawr ya jav nga dawq ngaeq dawqtmr tsaq nya lar ni-aq, nuima lafkhoer anr-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov lef-eu mae. Arlawr Dawqdaq sanqbof lafkhoer, nuima lafkhoer anr-eu jeq-aq khaqmae-anr ngaeqdov lef-eu mae. Nar teumirnae-euq nuima-anr jir ya khawf lan nga. Nawr ngaq-eu daefzir nuima yawshawr shawr-aer yaghae nga. Dawq ngaeq dawq tmr tsaq nya lar nya. Nuima lafkhoer maqshawr ngeur nar dawq ngaeqdov le jir maqshawr nga. Arlawq nar teumirnae haghae nya-eu ghae nae nuima taqtsaq-eu khoer-aq yaer huiq nga lawr. Awqshaev-eu lof-aer tsawrhaq tiq ghaq can gar yamawr ngae, khoer-aq yawcur nga laer ngaq-anr mawf lof-aer mawr-eu nga lawr. Yawcur nga laer aer-eu ngeur nar, nuima ya taqtsaq nga lawr. Aqyawf aqjeq baqdanae cur maqsiq lawr. Tiqpov nav jav ghaq ya cawv, jav ghaq ya zmq mirnae khawf cur, jav ghaq taef maqngeur khawf, กรรมพันธุ์ maqngeur nar-awq mawrdo ghaq ciqsaq maqmuiq luf-eu mirnae, การเผาผลาญ maqmuiq mirnae lawr, tiqghaq cur mawf mi cur-eu laer tiqghaq maqjawr-a nawq. Arlawq nar teumirnae nuima taqtsaq nae, aqjox ghae nae ngaeqtsaq nya baq nga laer ya ngaeq laeqlaeq dzaeqlaf nga lawr. Aerkhawf ni aqjox ghae nae nawq nuima teu yabi shawr nya baq nga. Teukhaq marjeq cur-eu laer-aq laer tov maqngeur. Khoer teukhaq marjeq laf laer tov maqngeur. Arlawq nar teumirnae-eu, aqjox ghae nae nawq nuima ngaq nuima heu yawshawr shawr-aer jav nya baq nga. Arlawq tiqjeqpaq-anr ya hawmawr ngae nar, smr jeq tiqjeq-aq yanr yanr-aer ngaeq-awq. Yanr yanr-aer ngaeq. Arlawq yanrnya ni shar-awr sharnoeq-awr ngaeq-awq. Arlawq nar, Jaceuq sanqbof awqtoeq maeqtaq, Yaqkov sanqbof dawqdar sanqbof lafkhoer awqtoeq maeq dawqdar sanqbof lafkhoer tiqbyan toeq maeqtaq nga aerkhawf ni maqpar paw ma. Nar teumirnae-euq yanr yanr-aer, yanr yanr-aer lafkhoer sharnoeq-awr nae ya ngaeq nga. Harnoeq harlov larlof-aer ngaeq-eu maqngeur, sharnoeq sharsawr nae ya ngaeq nga. Teumirnae aqjox ngaeq paq nga, tov ngaeq nar deuqler nga teu-aq laer lawr. Tov ngaeq nar aqjox noeq nga teu, muiq ngar laf maqngeur nar cawq-anr deuqler nga lor. Yawmuiq ngar laf. Yawjeq majeq ngar-aq tov taef mya laer ngaeq-eu teu de. Yawmuiq dawq maqngeur le teu. Arlawq haqngeur-eu yawmuiq dawq maqngeur ya. Nar teumirnae-eu nawr-aq tov taef mae teujir yawmuiq taef maqngeur-a. Nar teumirnae yanr yanr ngaeq. Nar dawq ngaeq dawqtur aqjox mr tsaq nya lar nar arsaq saq-eu jeq-aq, dawqpae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer bi tser mr-awq. Dawqpae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer bi tser mr-awq. Teuhmq-aq yawduir ma-aer deuq lar nya. Haqngeur gar-anr teuhmq ngaeq nya-anr maqngeur-a. Bi tser mr-eu teu de. Bi ประเมิน laer mawf-eu nga lawr. Ngar dawq ngaeq ngae aqjox ghae nga laer lawr. Maqzif maqghoer-eu maqgaq-eu ngeur nar teudawq, nawr dawq ngaeq-eu teu aqduir ma navlar nya laer ngaeq-eu teu-aq, maqyoer maqgaq maqghoer maqgaq maqsiq nya-eu deuq nae ngaeqlar-eu ngeur nar deuq lar khoer nar-aq, teumirnae-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq nae ngar dawq ngaeq ngae aqjox ghae nya laer khawf nawr narhaq haw lawr. Ngar dawq ngaeq aqjox ghae nya, deuq lar mya lor laer lawr. Maqngeur nar yawmuiq mya laf. Maqngeur nar ngar dawq ngaeq teu maqmuiq-eu dzerdzaq-anr taef ngaer lov taef ir nya laf. Maqngeur nar yawmuiq dzerdzaq-anr muiqdav larni ngaeq-eu mya lor laer lawr. Hawr, teu paqma dir janrnya-awr nae janrluf-eu ngeur nar, yawduir ma gardanr tsoeq-a. Teumirnae ngar dawq ngaeq ngae jov-aer nga, nawr dawq ngaeq jov-aer nga laer yawduir ma-aer yayanr-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae dawqdzawr mr-eu teu-aq, dawq ngaeq-eu teu-aq laer mawf-eu nga. Dawq ngaeq-eu teu-aq, toeqshir toeqdaef pyeuf-eu nga. Nar teumirnae aqcawq daefzir toeqshir, aqcawq daefzir toeqdaef, yawqha-euq daefzir toeqshir, yawqha-euq daefzir toeqdaef-eu jir-eu haqmae laer hmq nar ir-eu nga. Nar teumirnae dawqdzawr mr tsaq, dawq ngaeq tsaq. Nar awqshoe arsaq saq-eu khoerdeuq lof-aer nuima-anr nae aqter ya hawlanr nya nga. Aqjeq mirnae nga nar ngaeqdov tmr dov le jaq nuima lafkhoer noeqluf-eu jeq ngaeqdov le nga lawr. Nar teumirnae-euq aqdui laejae kar-eu arlawq, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu dawqdzawr mr tsaq nya larni arlawq, zaqlanr pyeuf-eu aqdui Kalizaq pyeuf-eu deuq ngar jae yawkhav khav-aer laejae kar-eu arlawq. Aqjeq mirnae nga nar maqmuiq-eu dawq ngaeq-eu jabu jadoer-eu teu-aq, aqdir aqma aernar nawq-eu ngar pyeuf-eu jeq maqngeur nga. Aerkhawf nawr ngar pyeuf-eu jeq aqdir aqma nar dawqmuiq ngaeq nya, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq nya, dawqdzaq dawqdzawr mr tsaq nya heudeuq pyeuf nga. Nar teumirnae aqjeq mirnae tov-aer nga nar Miqyaer-euq lafkhoer-aq, dzeurlaf ngae-a, tov lof ghae maqjav. Aerkhawf ni iqbax javlar-awr nae tov lof ghae javlar-euq mirnae, Miqyaer jawrgar ghoflar-euq mirnae, Miqyaer aqjox jav nga laer heulof ya zmq khoflar nga lawr lawr. Ok, yaerbof heu tsanr bae nae, yaerbof-aer parduq heuduq-anr bae nae jir ma de. Nymrcif nae nar, zaqlanr-euq shaevdzeuf lawr. Teumirnae dawq ngaeq dawq tmr-eu zaqlanr-euq shaevdzeuf-aq, aqcawq-anr maqdeuq ler, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar, yawqha-euq daefzir toeqdaef nyani, yawf aqcawq-eu daefzir toeqdaef nyani, lawr, yangaeq nga. Heu nymrcif-eu heu tsanr nar-aer ma zaqlanr shaevdzeuf. Ok, jir ma khaqnav jawq-anr bae nae nar, aqgeujeq parduq nymr nae lar nga laer hawlar taef-awr. Aqjeq aer nga. Nawr gawr kawlav khar ngaq-anr hawni laejae mawf mir nya de. Ngaq-anr khawf laejae mawf mir-a laer laf. Baqsar pyaeq ma teunav nav-anr maqghov lar nya. Ngaq-anr hawni janrlar nyani shar. Ngaq-anr khawf janlar nyani jaer aqyawf, aqyawf janlar nyani jaer, aqyawf janlar nyani guiqlanq shar caw naeqlaf jaer lawr. Lar-eu mirkhanq-anr bae jawr-eu jeq lawr, za taef-a de lawr. Aqjeq laer kur lawr maqsiq. Nymr aryamq tiqhaeq bif ma nawr tsawrmyanr aqjeq laer kur le. Tsawrmyanr ชื่ออะไรคะ Nar, mar nymq-mr aer ma, khaqnav jawr nar iq tiqjawr gharduq bisiq bigaq ma war ti, tiqpov siq yawjawr nav ngae lar mir-a. Ngae nmr maqngae nya aerkhawf yawduq baw khoer byov-ir nya lawr lawr. War ti ngaq kof shiq yaef yawkaq lafkhoer baenae de, tiqjawr nyiq jawr laf laer jeq-anr ngaq lawr lawr. Tiqjawr marner nar tiqjawr laer nya nga. Ngaq kof shiq yaef laer saflar kurnoeq yawbui jav, saflar kurnoeq yawbui nar ngaq hawr nae kof lawr. Nar, shiq nan tiqnan nar aqkaq lor laer janr nga. Nar, yaef nan tiqnan nar jawrjir-eu yawbui laer janr nga. Nar ngar jir jawrjir ma. Ngar jir ABS 6 jawrjir le lawr. Nar teumirnae yawqnavluf oe nya taef-a. Oe-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq le, aqkaqzaq teu yaerbof dzaw-awr teu aqyar aqyar ghaq nae dzaw teu aqjox dzaw aqjox artaf yur nga laer khawf nawr hawle nya taef-a. Oe haw deuq khawf ni jawr. Nar, oe-awr nae aer ma, Miqyaer-euq dawq heumyav nan lafkhoer tiqbyan tiqlof maeq mae. Nawr nuir-awr nae narhaq le nya, guiqlanq shar caw nya, cawqcawq taf le nya. Aerlawr nar teumirnae oe-awq laer kur cawq mawf mir-a. Oe nya mae heu pov-aq de aerlawr nawr aqcawq aqpoeq lawr hawrkhawf oe nya mae. Aerkhawf ni tiqjeq shaq-eu nawq gharduq-aq yawshaq mae laer ngar tiqjeq aer nya-a. Yufduq yuf yar arcuiv saflar mae aerlawr. Aerkhawf ni aqli pyeuf-eu ngeur nar lawr, taef-aer lawqmur baf oe-eu myaqlar ngaq laer haw maqnga. Aerkhawf yawqghaq navluf taef-aer baf oe nar-aq, aqgar bae kav-ir nga lawr. Nymr pov-aq tsawrhaq yawmyaq oe mir-aer saqnaq baw gawq maqpar dzaeq-a jeq ngar. Aqgar kav-anr nae yuf-ir maqsiq. Tar yawqghaq navluf baf nar de. Aerkhawf ni tar baf nya nar khawf baf-aer oe-awq lawr. Nar, aqbur nar tiq yawshaq lar taef-aer baf-eu nar lawr aer ma. Yufduq yuf yar jav mae. Aerkhawf ni tsawrhaq ghawqmyani yuf taf-eu nar, dzaqdziq dzaqkawv khawf arcuiv irkanr navmaqtser-aq, arcuiv shaqdzaeq nga lawr lawr. Tsawrhaq baqmaf naeq-aer jawr nae dzaq-eu dawr-eu jeq aertaq-or. Yawduimaf-aer myaq, yawduimaf-aer, maqaer, aqjox paq nga. Maqsar keuv nga lawr, irkanr jawr lof-aer teu nyiq jeq shaq nga. Ngaq nae aer-aq, nar teumirnae oe nya taef-a, oe nya taef-a. Teulof-aer gar ardzaeq taqguv-eu lawr, ghawqmya ghaq maqyuf khavler gar guv mae. Aerkhawf yawqghaq nav aer mae yuf khavler mir-a laer lawr. Nar yawqghaq navluf heugar oe nar hawq dzaq yawkuir nya laer tov-aer mae lawr. Baqmaf naeq-aer dzaq-eu mirnae jeq-a lawr. ชื่อสีทอง สีทองใช่ไหมคะ โอเค สีทองนะคะ Mae tiq ghaq jawr taef nga-awr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bof laf-eu. Nar hawr nae dzaqguq yawbui ค่ายอนุชน ค่าย AOS นะคะ วันที่ 9 10 11 12 เดือน 4 นะคะ Gar hmq nar awqsoe yawbui hmq nar smr siq siq-a. Aerkhawf ni dzaqguq yawbui nar oeq siq siq-anr baenae de, lawr, 9 10 11 12 laer bui ma-a lawr. Zaq 13 khof-anr nae laftav pawdeuq a lawr, yawqha navluf de, 13 khof-anr nae laftav pawdeuq a lawr, 13 khof nae daf-eu pawdeuq nar tiqhaeq janr tawq laer ya aernaeq nga a lawr. Ok, Jirma jirma, arlawr jirma de, siqtanq arlawr nawr siqtanq gharduq khawf aqyawf Miqyaer-anr janlarni guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq arlawr yawduirma-aer muiq-eu jeq pyeuf mya de arlawr. Ok, mar-aer guiqlanq shar ma. Tiqkawv lof-aer bi sharcaw mawf mya heugar keuvlar yawbui heu-aq ur taef maqngeur-a. Ghawqmya jeq jav, tsawrhaq zmq, mrmyawq keuka zmq, tsawrhaq naeq-aer yajawr taf, kharcuiv-anr ngaq yar kof yar ghaq yawbui heu bui de. Nar teumirnae smq mir oeq nan jawr teu-aq ngaq yar kof yar nar, artsaq saq-eu nan arpar ghaq arpar ghaq-anr nae oe uiqlar heugar bae. Nar teumirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq bi sharcaw mawf nya. Nar heugar jawr nae laeqhmq deuq gharduq ghaq lor, aqjeq lor gharduq khawf bi sharcaw mawf mya arlawr. Ghaq loq mya. Teulof ghae ngae ghaq doer doer lar khawf jav mya nar nymrkaq-anr jaeq aer ma. Kuqbyaq nar nya. Nymrpaq ngaeq smr shawq mya de arlawr guiqlanq shar ngae maqbyov caev nar ghaq. อธิษฐานเผื่อผมด้วยครับ อธิษฐานเผื่อสำหรับอะไรคะ รอยยิ้มของนักสู้นะคะ อธิษฐานเผื่อสำหรับอะไรคะ เดี๋ยวให้เวลาแป๊บหนึ่งเพื่อที่ให้เขียนขึ้นมานะคะ ขอเขียนชื่อขึ้นมาด้วยนะ โอเค Haqnar jawr mae nar, aqgeu jeq ya-awr jeq nga laer hawr taef ma-aer arlawr. Jirsawq nga. Maqngeur nar nymq ngar guiqlanq shar ngae nawr bofdav laf de. รอยยิ้มของนักสู้นะคะ อธิษฐานเผื่อสำหรับอะไรนะคะ แล้วก็ชื่ออะไรด้วยเนาะ โอเค guiqlanq shar ma ma-aer. Guiqlanq shar ma de, yawqha navluf khawf guiqlanq shar caw naeqlaf arlawr yawbui gharduq. Hawr nae ngaq gharduq jir arlawr nymq ngar maqaer nya nya. Kuqbyaq nar-eu tiqhaeq myanlar-euq mya nar, maqsiq koflaf-aer yawr-anr khoer laf-aer yawr-anr dovlaf-anr nae kaf mir maqsiq. Aryamq pov dov nae mawq-eu jawrgar ir taef-a. Ok, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer baenae Miqyaer ngaq ha dawqdzawr mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, zaqlanr deuq dawqtsaf dawqdzawr mr-eu, dawqngaeq dawqtmr mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ngaq ha-euq shaevdzeuf heu-aq dawqngaeq dawqtmr mr-eu ardanq bae-eu jeq-aq, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar, nawr nuima tsaq-eu jeq ngaeq nya. Ngaq ha-euq daefzir muiqlar, aqcawq-euq daefzir muiqlarni dawqngaeq dawqtmr aqjox mrnya paq nga laer ngaq ha-anr baenae maeqnaeq laf lawr. Nar teumirnae-eu ngaq ha nymrcif ghaq yurgeuf heu ngaq ha daefzir gharduq gardanr tsoeq-awr nae, ngaq ha-euq daefzir-anr bae muiqlarni gharduq, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq daefnya jawrnya ni khawf, ngaeqnya tmrnya ni khawf, Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Miqyaer ha ngaq ha ghawqmya nan maqghae, yawbui buima keuvlar ghae mya. Miqyaer-or, yawbui heubui lafkhoer nae, saflar kur nae yawbui aqkaq lor, hawr nae jawrjir yawbui khaq, ngaq ha kalizaq nuikhanr shir-eu yawbui tiqbui pyeuf-awr, nawr nuikhanr shir-eu yawbui pyeuf mae. Teumirnae yawbui heubui lafkhoer nae ardanq bae-aer jeq nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-awr ni nawr zmq naeqlaf. Hawr nae ngaq ha yalaeq hmq-eu yawqghaq nav khoertav khawf nawr ghaqlanq naeqlaf lawr. Yawbui yabui-eu yawqnan navluf yawqjawr navluf khawf nawr jawr sheuq naeqlaf lawr. Ngaq ha-anr bae lavtsoeq lar-eu jeq-anr baenae nawr deuvpir naeqlaf. Hawr nae Miqyaer hae, ngaq ha heu ngae tiqjawr, yawbui heubui-anr yamawr ngae ngaq ha kalizaq ngaeq-aer dzaeq ngae-aer, nawq-eu dawq-anr gaqlar ngaeq-aer dzaeq ngae-aer, nawq-anr sharpov myaqlar ni khawf nawr sheuqghae naeqlaf lawr. Aqda Miqyaer hae hawr nae zaqguq yawbui jir nawq lafkhoer naeq ma. Zaqguq yawbui, Miqyaer-eu zaqguq deuq can-eu garma heu-aq, ngaq ha zaqguq pyeuf ngae, nawq-eu garma-anr ya can-eu heu-aq ngaq ha-eu gharduq gardanr yawduirma-aer tsoeq-awr nae guiqlanq pyeuf mya. Teumirnae zaqguq yawbui tiqpov siq laer heugar hmq nawq-eu lafkhoer danqbae par nya, nawq-eu lafkhoer tiqpov parbae par nya, tiqpov par lavshuif nyani gharduq nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer hae nawq-anr siqtanq aqyawf gharduq nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf, Miqyaer-or, aqyawf-euq daefzir nawq-anr bae siqnya mawf, nawq-anr janlar mawf-eu heu-aq, Miqyaer-or hae nawr aqyawf-anr bae jan mawf-eu nuima heu bifnaeq mawf bifnaeq mirnae mae. Teumirnae aqyawf nawq-anr siqnya lar, nawq-anr jannya lar, nawq-anr ghoenya lar, nawq-anr baenae nuikhanr shirnya larni gharduq Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq. Aqyawf daefzir heu ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr janlar ngae ghawqmya ghaq gharduq daefzir-anr bae guiqlanq pyeufnya ni cawba naeq siq lawr. Nar hawr nae Hawr nae arpuq aqmiq yawhaeq nan lafkhoer anaeq ma. Aqyawf gharduq khawf, Irsaqlaeq-awr le-eu gharduq aqyawf เรื่องดำเนิน taq heu, arsaq saqlar ngae nan nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer parbi dovlar lawr. Hawr nae aqyawf-euq daefzir haigar heu baqda barnae khawfni aqyawf muiq-eu sarkir dovlar nyani khawf cawba naeq siq, yale keuv-awr nae yamr yashar ler-eu jeq-anr khawfni nawr jawr nae cawba naeq-awr, nar yamr yashar ler-eu yawqjeq dzaq-anr navluf khawfni nawr dawq ngaeqghae naeq-awr, nawr guiqlanq parbi naeq siq lawr. Aqyawf gharduq Miqyaer hae le nyani khawf nawr jawr nae sheuqghae naeq siq, yawmuiq-aer lekeuv nyani khawf cawba naeq siq. Hawr nae Aqda Miqyaer hae ngaq ha yawqghaq navluf gharduq noeqkeuv mir-a. Hawr nae nymr kaq lafkhoer ngar dzaeq mirtsaq heu tseq-anr bae ฝุ่น PM yawduirma-aer myaq nya nar, khaqyir khaqlar gar ghawqmya jeq yayanr mir-a. Ngaq ha mawrdo ghaq siqsaq muiqni nawr dawq ngaeqghae naeqlaf lawr laer nawq-anr taqshar ma. Aqda Miqyaer hae ngaq ha-euq daefzir heu-aq, mawrdo ghaq siqsaq muiqni loq mir-a. Ngaq ha-euq saflar paw khawf ghaq lof ni guiqlanq saflar ghaq khavni khawf loq mir-a. Aqda Miqyaer hae, heu nymr kaq lafkhoer baenae tiqghaq nav jawrshar maqdov haeq lof-aer kuvbyaq nar, mawrdo maqsar, nar caevtanq nyawf, uqcoeq coeq ghawqmya jeq maqyuf khavler ni shaq. Yawqjeq dzaq-anr navluf Miqyaer-or, nawr saqlaq pyeuf-eu nuisar bif-eu Sanqpaq, Sanqpaq Miqyaer nawr aqyawf ghaq yawf khoertav nawr shaevdav naeq-awr shaevka naeq le lawr. Ngaq ha khoerngae tiqjawr nawq lafkhoer ghaqnaq za-awr, ngaq ha ghawqmyanr maqghae, ngaq ha-euq narluf ngaq ha pyeufluf jeq taqler-awr nae, nawq gharduq muiq-eu sarkir dovlar mae laer khawf jan mir-a. Miqyaer teumirnae aqyawf ghaq yawf daefzir nawq lafkhoer anaeq ma de. Nymrcif yayuf khaq gar khawfni iqnan yamr doer yashar doer ghawqmya maqtser nyiq myav smq myav keuvni nawr ghaq par lanqkhof naeqlaf lawr. Nar khoerngae tiqjawr ngaq ha yawqghaq navluf ghaq yawshuif shuif-aer nanrma dovlar ngae yatur dovle-awr nae nawq nae bifnaeq aryamq-anr daefnya jawrnya ni khawf nawq jawr nae cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer hae guiqlanq huiqma nymrcif ngaq ha heu aryamq lafkhoer baenae nawr jawr mae naeqlaf, nawr jawr sheuq naeqlaf mir-aer, danqbae ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr sheuq naeqlaf mir guiqlanq huiqma de. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok, maqaer nymrcif nar jir ma. Nymrcif-aq ghoeq laf-anr keuvle-eu nga. Aerkhawf guiqlanq huiqma de lawr yawqghaq navluf-or. Jawr nga, jawr, jawr nga. Guiqlanq huiqma lawr sarcaf naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de. Nawq nae ngaq nae sarcaf-eu teu maqbyov ir-eu ya nar, aqcawq hawkhof ler lor, aqjeq hawkhof ler guiqlanq za nar jir, nawr jir guiqlanq za, ngar jir guiqlanq za arlawr tiqkawv lof-aer guiqlanq za kar-eu, tiq ghaq tirghaq sarcaf-eu ghae kar-eu laer kurcawq ma nar, lafma daeq กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ถึงแม้จะเสร็จแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ ยินดีมากที่จะให้กดไลค์กดแชร์ไปนะคะ โอเค Aqmeq, aqmeq, aqmeq de. Arlawr guiqlanq huiqma yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-eu arlawr tiqkawv cif-ir nga-aer khawf, iqnan gar mr doer khawf laejae-awr nae yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq-anr gaq ngar laer mawrlar mir-a lawr arlawr. Ok, mar-aer guiqlanq huiqma mar-aer nymrcif nar aerma, aqdir uqduq tanq nuima narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma. Uqcif yawmuiq Miqyaer bosav de. Tsawr tersar nar ngae, nuijeq-anr byae ya-awr nae, ngar teular-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngar nuima-anr zaqmawf mae. Ngar ciqgor nae ciqhuiq ciq